Ko au Paula, ʻoku ou fie talitali ʻa kimoutolu kotoa ʻi he efiafi ni ki heʻetau polokalama ko ia, ʻa ia ko e hoko atu eni ʻetau polokalama ko ia mei ʻaneefiafi. Pea naʻa tau fakahoko ʻaneefiafi e tohi ʻEpalahame vahe 3. Pea efiafi ni ʻoku tau fakaʻosi ʻaki e tohi ʻa Mōsese vahe ʻuluaki. Pea ʻoku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, pea mo kimoutolu foki ʻoku mou fanongo ʻa e polokalama, pea te mou toki vakai ki ai. Ke lava ke talanoa e Laumālie mo tau tō mo ʻetau fakakaukau ʻi heʻetau fanongo ki he ngaahi tefitoʻi moʻoni te tau talanoa ki ai ʻi he pō ni. Ke lava ke tokoni ia kia koe pea mo au. Hangē ko ia ʻoku mou laveʻi, ne ngali māʻuloloa ʻetau polokalama ko ia ʻanepō. Pea ka neongo ia ʻoku mou loto pē ke fakahoko kakato pē ʻa e ngaahi polokalama ko eni ʻo e lēsoni, tatau pē ʻa e uike ʻoku ʻikai ke fakahoko ai ʻi ʻapisiasi, pea mo e uike ko ē ʻoku fakahoko ai ʻi ʻapisiasi. Pea te u fai hoku lelei taha ke fakahoko ʻaki ʻa e fiemaʻu ko ia ʻoku mou ʻasi mai kiate au ʻi heʻetau peesi. Kimuʻa ke u lave ki heʻetau talanoa ko ia he pō ni, ʻoku ou fie ngāueʻaki ha maʻuʻanga tokoni naʻa ku lave ki ai ʻi heʻetau lēsoni ko ia ki he talateu ki he Fuakava Motuʻa. Pea te u ngāueʻaki ʻeku telefoni ke lava ke tau, pea ʻoku ou tui pē mahalo tokolahi ʻa moutolu ʻoku mou mamata mai pe te mou meʻa mai ki he polokalama ni ʻa homou telefoni. Ka neongo ia te u hanga pē ʻo fakamatalaʻi. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e niʻihi ia ʻa moutolu, mou sio ʻa moutolu ʻo meaʻi ʻa e maʻuʻanga tokoni ko eni. ʻOku ʻi ai pē ki he niʻihi tokosiʻi mahalo teʻeki ke nau meaʻi. Ka ʻoku ou tui ke tau feʻilongaki kotoa pē ki ai. Pea kapau te u ʻalu ki heʻeku telefoni, ʻoku ʻasi atu, ko e telefoni ena ʻoku ʻasi atu ko ena. Ko e maʻuʻanga tokoni ko ia ʻoku ou talanoa ki ai, ʻoku maʻu ia he kiʻi ʻepi ko ē ʻoku ui ko e Laipeli ko ia ʻa e Siasi, ʻa ia ʻoku meimei ke maʻu ia ʻe he mēmipa kotoa pē ʻo e Siasi ko eni, ʻoku ʻi ai haʻanau foʻi telefoni smartphone. Tatau pē pe ko e iPhone pe ko e ngaahi telefoni kehe, tatau pē. Pea ʻi hoʻomou sio mai ko ia, pe ko hoʻomou meʻa mai ki heʻeku telefoni, ʻoku ʻi ai e kiʻi fakatātā ʻe ua, kamata ʻuluaki ko e Laipeli, ʻa ia ʻoku fakatātā atu ia ʻe Sīsū Kalaisi. Pea ko e meʻa ko ē hono hoko ʻoku ui ko e tools, ʻa ia ʻoku fakatātā atu ʻaki e falelotu. Ko e Laipeli ʻoku ou loto ke tau ʻalu ki ai. ʻI heʻeku hanga ko ia ʻo lomiʻi e Laipeli, ko e meʻa eni ia naʻa ku fai ʻeku lau au ki ai ʻanenai. Ka te u foki leva ki he meʻa ko ē te tau sio ko ē ki ai ʻuluaki lomiʻi ko ē ʻa e Laipeli, ʻoku ʻasi ʻi lalo ko ena, ko e kiʻi fale ʻi lalo ko ʻapi ia pe ko e home ia. ʻA ia ko e meʻa eni ʻoku ke vakai ko ē ki ai. Sai. Pau te u lomiʻi leva takainga tohi tafaʻaki ko eni ʻa e kiʻi fale ki he toʻomataʻu ʻo ʻeku telefoni. ʻAsi mai leva ia e Laipeli pea hiki mai ai e ngaahi meʻa ko eni. ʻUhinga ʻoku ou ʻai atu he lea fakapilitānia, ko e maʻuʻanga tokoni ko eni ʻoku ou lave ki ai fekauʻaki mo e mataʻitofe mahuʻinga, ʻoku ʻikai ke maʻu ia ʻi he lea Tonga. Ka te u ʻalu leva ki he konga ko ē, te u haʻu mei ʻolunga meia Sīsū Kalaisi ʻo aʻu mai ki he makasini, ʻosi pē himi pea makasini, pea ʻasi atu ai ʻa e books and lessons. Ko ʻeku lomiʻi ko ia ko e ngaahi meʻa eni ʻoku ou sio ki ai. Teaching and learning, seminary, mo e institute. Te u lomiʻi leva institute. ʻAsi mai leva e ngaahi meʻa ko eni, ko e cornerstone courses, ko e scripture courses, ko e gospel courses, mo e institute student readings. Pea ko e meʻa leva ʻoku ou fiemaʻu ke u ʻalu ki ai ko e scripture courses. ʻE te u lomiʻi ko e ngaahi tohi eni ʻoku ou sio ki ai. Tohi Fuakava Motuʻa ki he faiako ko ē he ʻinisititiute, mo e ngaahi nāunau ki he tama ko ia. Te u ʻalu hifo leva ki lalo ʻo kumi ʻa e mataʻitofe mahuʻinga. ʻA ia naʻa ku tau taha ki lalo. ʻAsi ai, ko e tohi lēsoni ia ʻa e tamasiʻi ako, ʻolunga hake ai ko e tohi lēsoni ʻa e faiako. ʻOku ʻikai ke u loto ke ʻalu ki he tohi lēsoni. Tohi lēsoni ʻa e tamasiʻi ako. ʻEku lomiʻi ko ia, ʻasi mai leva hena. ʻAsi mai fakafeʻiloaki, ko e mataʻitofe mahuʻinga, mo e tohi ko ia ʻa Mōsese, pea Mōsese vahe 1, veesi 1 ki he 11. Te u lomiʻi leva e tohi ko ia ʻa Mōsese. ʻAsi mai leva fakamatala ko eni, ko e meʻa eni ʻoku ou fiemaʻu ko ē ke tau ʻalu ko ē ki ai, ʻa ia ko e maʻuʻanga tokoni ia ko ē, te ke lava ʻe koe ʻo ngāueʻaki tatau pē pe ko e faiako, pe ko e tamasiʻi ako. ʻOku ʻatu e maʻuʻanga tokoni ia ko eni, ʻa e ngaahi fakamatala ʻo fekauʻaki mo ha puipuituʻa ki he tohi ko ia ʻa Mōsese, hangē ko ena ʻoku ʻasi atu Sēnesi 1. Hili pē ko ia hono fokotuʻu e siasi, ki he taimi siʻi ʻOkatopa ʻi ʻEpeleli ʻaho 6 1830, naʻe fekauʻi pe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua kia Siosefa Sāmita, ke kamata ʻene fai ha liliu, pe ko ha fakatonutonu ʻo e Tohi Tapu ko ia King James pe ko e Tuʻi Sēmisi. Hoko atu fakamatala ko ia ʻa e kiʻi talateu. ʻI he ʻaho ni, ko e liliu ko eni naʻe ueʻi ko ē ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ke fakahoko ʻe he palōfita. Naʻe fai ʻe he palōfita e ngāue ko eni ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe fakapoongi ai ia. Pea ʻoku ʻiloa leva ʻa e liliu ko eni, ʻiloa leva e liliu ko eni ia, ko e liliu ko ia ʻa Siosefa Sāmita. Naʻe hanga leva ʻe he palōfita ko Siosefa Sāmita ʻo toe fakafoki ki he Tohi Tapu ʻa e ngaahi konga lahi naʻe mahinongofua, pea mahuʻinga ʻaupito, pea mo e ngaahi fuakava ko ia naʻe fai ʻe he ʻOtua, ʻa ia naʻe totonu ke hā, pe naʻe hā he Tohi Tapu kimuʻa, ka naʻe toʻo ia ʻe he kau tangata sikalaipe mo e kau tangata liliu tohi ko ia ʻi muʻa. Pea ʻoatu leva kia koe pea mo au ha fakamoʻoni fakafolofola mei he tohi ko ia ʻa Nīfai vahe 1 veesi 13 ki he 26, mo e veesi 39 ki he 40. Pehē leva he lau ko ē ʻa e tohi. ʻI he vahaʻa ko ia ʻo e faʻahitaʻu māfana ʻo e 1830, mo Fēpueli 1831, naʻe hā fakakakato ai ʻe Siosefa Sāmita ʻa e Sēnesi vahe 1 ʻi he Tuʻi Sēmisi, ki he Sēnesi vahe 6 veesi 13, ʻa ia ʻoku maʻu ia he mataʻitofe mahuʻinga ʻo ʻiloa ia ko e Mōsese vahe 1 ki he vahe ko ia hono 8. Ko e kiʻi talateu nounou ia ʻoku ʻomai, ʻoku ʻi ai e konga ʻi lalo ʻoku kei lau ki ai e talateu. Ko e ʻuhinga ʻoku ou fie sio ai ki ai he naʻa tau talanoa foki ʻoku ʻi ai e ngaahi maʻuʻanga tokoni makehe kuo teuteuʻi ʻe he siasi ke fakaloloto ʻaki ʻa ʻetau ʻilo. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ou kiʻi lave ai ki ai he ʻaho ni, ke ke ʻiloʻi e feituʻu ʻoku ʻi ai. Te u foki leva mei heʻeku telefoni ki tuʻa. Ko e ʻuhinga foki ko e ʻosi ko ē ʻa e lēsoni ʻo e uike ni, te tau foki leva ʻo lēsoni ʻia Sēnesi. Pea kapau te u foki mai ko e scripture courses ena ʻoku ou sio ai. Te u hake ki ʻolunga, kamata mei ʻolunga, taha, ua, Fuakava Foʻou, tolu, fā, nima, ono, fitu, pehē ai. Ko e tohi lēsoni ʻa e tamasiʻi ako, mei he Fuakava Motuʻa, kamata meia Sēnesi kia 2 Sāmiuela. Pea kapau te u lomiʻi ia, ko e meʻa eni ʻoku ou sio ko ē ki ai. ʻA ia ko e meʻa te tau lēsoni ko ē uike kahaʻu. Te ke lava pē ʻo meʻa mai ki he ʻū mape, mo e ngaahi saati kehekehe ʻoku ʻi he maʻuʻanga tokoni ko eni. ʻA ia te u lava pē te u toe kiʻi fulihi maʻu ke ʻata lahi atu. Tau sio ki he ʻū mape. Mape, tau sio ki ai. Ngaahi fakamatala kehekehe. Maʻu kātoa ia he, tai. Ko e mape, tau sio leva tautolu ki he konga hoko, te ke toki lau ʻe koe. Sio ki Sēnesi vahe 1 ki he vahe 2, ko e fakatupu. Ko hoʻo lomiʻi ko ia, ʻoku ʻoatu leva kia koe ha fakamatala fakahisitōlia, pe ko ha fakamatala ko ha ngaahi information, pe ngaahi fakamatala ko e puipuituʻa ia fekauʻaki mo Sēnesi vahe 1, mo e vahe hono 2. Pea lele ai e fakamatala ia. ʻA ena ʻoku ke meʻa mai ki ai. ʻOsi, pea pehē mai leva ia sai, ʻosi e ngaahi puipuituʻa, tau ʻalu leva eni ki he meʻa ko e kanoʻi tohi. Kamata ia Sēnesi vahe 1 veesi 2 pea pehē ai. Ko fē ia ko e taimi ko ia ʻi he tohi Sēnesi ʻoku ʻiloa ʻi he kamataʻanga. Pea ne hanga leva ʻe nautolu ʻo veteki atu kia koe, ʻoatu e ngaahi fakamatala, ke toe fakaloloto ʻaki ʻa hoʻo ʻilo. Sio ki he lahi e ngaahi fakamatala lelei ʻaupito ʻoku ʻi ai. Hā nai motuʻa ko ia ʻo e foʻi māmani ʻo taʻu motuʻa. ʻAlu atu e fakamatala ki ai. Tau sio ki he ngaahi fakamatala lelei mo fakaʻofoʻofa, mo mahuʻinga, ʻeke atu ai ko hai koā naʻa ne ngaohi ʻa e foʻi māmani ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku ou lave ai ki he ngaahi meʻa ko eni, he ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ke ta hanga ʻo ʻiloʻi. ʻOku ʻi ai e ngaahi maʻuʻanga tokoni lelei ʻaupito kuo teuteuʻi ʻe he siasi. Pea ta maʻu taʻetotongi ʻi heʻeta telefoni. Te ta lava ke vakai ki ai, ke ne hanga ʻo tokoniʻi koe pea mo au, ke ʻoua naʻa toe ʻuliʻuli lātai. Pe toe ʻaoʻaofia, pe taʻemahino, pe toe ʻi ai ha kiʻi meʻi ʻuli. ʻOku takai holo ʻi he taimi ʻoku tau ako ai ʻa e Fuakava Motuʻa. Fakatauange pē te mou fakaʻaongaʻi ʻa e tautautefito, kapau ko e tamasiʻi ako koe, pea kapau ko e faiako koe. ʻOua te ke fakafalala ki he maʻu motuʻa. ʻA ia naʻa tau ō mai ko ē mo ia mei Tonga. ʻA e fakamatala ʻetau fanga kui. Fakamatala e kau taki naʻa tau faʻa fanongo ai he taimi ko ē. Tau ʻalu ki he matavai. Ko e matavai eni ʻoku ou hanga ʻo fakahā. Ko ia ʻe ʻi ai ʻa e vai ko ē ʻoku maʻa ke tau inu mei ai. ʻOua te tau manako ke haʻu e vai mei he matavai ʻo aʻu mai ko ē ki he feituʻu pelepela taha ai, ʻa e vai, pea tau toki inu tautolu he vai ko ia. Ko e mahuʻinga ʻaupito ʻi he fakakaukau, ke tau hanga ʻo fakaʻaongaʻi pea ʻiloʻi e ngaahi maʻuʻanga tokoni ko eni. ʻI he tohi ko ia ʻa Mōsese, hangē ko ia ʻoku ke ʻosi meaʻi ko ē pea lave ki ai e kiʻi fakamatala ko ē naʻa ku ʻoatu. Ko e fakamatala ko ē ʻoku maʻu ʻe Mōsese vahe ʻuluaki, ʻoku hā ia ʻi he tohi ko ia ʻEkisotosi vahe hono 3. ʻA ʻene ʻalu atu ko ia ʻa Mōsese ki he moʻunga māʻolunga, pea ne mamata atu ko ē ki he fuʻu ʻakau ʻoku vela ka ʻikai ke ʻosiʻosingamālie. ʻI he taimi te ke ʻalu ai ko ia ki ʻEkisotosi vahe 3, te ke fakatokangaʻi ʻi he fakamatala ko ʻEkisotosi ia, ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi pe valevale ʻaupito ʻoku lave ki ai ʻa e tohi ʻEkisotosi ʻo fekauʻaki mo e foʻi taimi ko ia naʻe fepōtalanoaʻaki ai pe fakataufolofola ai ko ia ʻa Mōsese kia Sihova. Meʻa valevale ʻaupito, ʻaupito ia. Kae hanga leva ʻe Siosefa Sāmita ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, pea mo e ueʻi ʻa e Laumālie kiate ia, ʻo ʻomai ha veesi ʻe 42 ʻi he Mōsese vahe ʻuluaki. Naʻe ʻikai ke mamata, fanongo pe lau ai ʻa māmani ia. Kau ʻi he kāingalotu, pea mo kinautolu naʻe ʻikai ke hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea ʻoku pehē leva tokua, ʻi he tohi ko ia ʻa Mōsese, ʻoku vahevahe ia ki ha konga lalahi ʻe ua, ki ha foʻi fakahā lalahi ʻe ua, pe ko ha foʻi vīsione, pe ko ha mata meʻa hā mai ʻe ua naʻe hoko ki he sino ʻo Mōsese. ʻUluaki, ko ʻene fepōtalanoaʻaki mo Sihova ʻi he fuʻu ʻakau, pea ʻikai mālōlō ai, pea hū mai leva Sētane ia ʻo fakataueleʻi ʻa Mōsese. ʻI ai leva mo e kiʻi taimi ia naʻe fai ai e kiʻi fepōtalanoaʻaki ʻa Mōsese mo Sētane. Pea ʻosi ko ia, pea toe hā mai ʻa Sihova kia Mōsese. ʻO aʻu ki he fakaʻosi ko ia ʻa e veesi hono 42 ʻi he Mōsese vahe ʻuluaki. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai ha niʻihi kuo nau ofo he ʻuhinga ki he foʻi lea ko ia ko e Sihova. ʻI he maʻuʻanga tokoni ko ē naʻa ku hanga ʻo ʻoatu he ʻuluaki kamata, ʻoku ʻi ai e lau ʻa Siosefa F. Sāmita, naʻa ne pehē ai: Hili ko ia ʻa e hinga ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, naʻe fetuʻutaki e faʻahinga ʻo e tangata ia, ʻikai toe taloa hangatonu ia ki he ʻOtua ko e Tamai. ʻO hangē ko ia naʻe maʻu ʻe ʻĀtama mo ʻIvi ʻa e faingamālie ko ia lolotonga ʻena ʻaʻeva ʻi he ngoue ko Ketisemani. ʻI he taimi naʻe tuli ai ko ē naua ko ē ki tuʻa mei he ngoue, pe kapusi kinaua ki tuʻa mei he ngoue, ko Sihova leva ē naʻe hoko ko e fakafofonga ʻo e ʻOtua. Naʻe lea ia ʻo hangē tofu pē ʻi he pēsona ʻuluaki, hangē tofu pē ko e ʻOtua ko e Tamai. Ko hono ʻuhinga ʻoku ou ngāueʻaki ai e foʻi lea ko ē ko e Sihova. Pe ʻoku ʻasi atu ʻi ho Tohi Tapu ko e ʻOtua, pe ko e hā hono, pe ko e ʻEiki, pe ko e hā hono faʻahinga fakalea. Ka ko Sihova ia ʻa e ʻOtua ʻo e Fuakava Motuʻa, ʻoku fai ko ē ki ai ʻetau talanoa ʻi he tohi Mōsese vahe ʻuluaki. Te tau ʻalu leva ki he tohi ko ia ʻa Mōsese. Pehē he tohi Mōsese vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki mo e ua pē: Ko e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne folofola ʻaki kia Mōsese, ʻi ha taimi ʻa ia naʻe ʻohake ai ʻa Mōsese ki ha moʻunga māʻolunga ʻaupito. Pea naʻe mamata ki he ʻOtua ko e mata ki he mata. Pea ne fakatau folofola kiate ia. Pea naʻe ʻia Mōsese ʻa e nāunau ʻo e ʻOtua, ko ia naʻe lava ai ʻe Mōsese ke matuʻuaki ʻa hono lotolotonga. Ko e veesi ʻuluaki mo e ua. Veesi ʻuluaki ʻoku talanoa ai, ko hono ʻoatu ʻa Mōsese ʻe he ʻOtua ki ha moʻunga māʻolunga. Pehē ʻe he tokolahi ko Sainai. Pehē ʻe he tokolahi ko ha moʻunga kehe pē ia. ʻI he fakamatala ʻa e kau tangata sikola, ʻoku ʻikai ke fakapapauʻi ia pe ko e moʻunga, e hingoa ʻo e moʻunga naʻe ʻalu ki ai ʻa Mōsese. Ka ko e meʻa naʻe hoko ko ē he taimi naʻe aʻu ai ko ē ʻa Mōsese ki he moʻunga, ʻa ia ʻoku ʻasi ko ē he veesi hono ua. Pea ke tau toe sio ki he veesi hono ʻuluaki, naʻa ne mamata ki he ʻOtua ko e mata ki he mata. ʻO hangē pē ko eni ko ʻeku mamata atu kiate kimoutolu, mo hoʻomou meʻa mai ko ia kiate au. Ko e faʻahinga femātaaki ia, mata ki he mata, naʻe fai ʻe Mōsese pea mo e ʻOtua. Ko e meʻa ʻe taha naʻe toe hoko ai, ʻikai ke ngata ʻi heʻena femātaaki, ka naʻe fakatau folofola ʻa Mōsese ki he ʻOtua. Pea naʻe faingamālie naʻa na fepōtalanoaʻaki. Naʻe ngaahi fehuʻi ia naʻe holi ʻa Mōsese mo fakaʻamu ke ne ʻeke ki he ʻOtua. Ko e faingamālie lelei taha eni ke fai ai e ngaahi fehuʻi ko eni. Ko e hā pē faʻahinga fehuʻi naʻe fekuki mo Mōsese, ko e taimi eni. Fakafuofua pē pea kapau ko koe mo au, kapau ko koe mo au, ko e faingamālie ke ta mamata ki he ʻOtua. Fele mo fafo ʻa e ngaahi fehuʻi ʻoku ta loto ke talaange kiate ia. Ko e meʻa ʻoku tau ako ko ē mei he veesi hono ua. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku toe pehē mai ia, pea naʻe ʻia Mōsese ʻa e nāunau ʻo e ʻOtua. Naʻe faʻahinga meʻa naʻe hoko ki he sino ʻo Mōsese ke lava ai ʻe Mōsese, hangē fakaʻosi ko ia ʻa e veesi, ke matuʻuaki ʻa e māfimafi mo e mālohi ko ia ʻo e ʻOtua. He ʻoku maʻu ʻe he ʻOtua ia ʻa e kakato ko ia ʻo e maama pea mo e moʻoni. He ʻikai ke lava ha taha ia ke tuʻu ʻi hono haʻohaʻonga, ʻi hono lotolotonga, ke fepōtalanoaʻaki mo e ʻOtua, taʻeʻauha ʻa hono sino, ʻo hangē ko ia ʻoku tau anga maheni ki ai ʻi he ngaahi potu siasi ʻoku tau kau ai, mo e ngaahi fakamatala ʻi he ngaahi potu folofola kehe kuo tau lau. Ka hanga ange ʻo vakaiʻi e ngaahi tefitoʻi tokāteline mahuʻinga ʻoku ʻasi ʻi he veesi 2. Ko e pehē ko ia naʻe ʻi he nāunau ʻo e ʻOtua ʻia Mōsese, ko e foʻi tefitoʻi moʻoni ia ʻoku ʻiloa he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko e transfiguration, pe ko e sino liliu. Tau anga tautolu heʻetau ako ko ē he folofola ʻo fekauʻaki pea mo e sino liliu. Pehē he fakamatala ko ē fakamutua te tau toki ako ki ai. Naʻe ʻikai foki ke aʻusia ʻe Mōsese ia ʻa e fononga, ʻa e hū ko ia ke ne ʻave e kau ʻIsileli mei he kauvai ʻe taha ʻo Soatani ki he fonua talaʻofa. Pehē pē naʻe ʻalu ki he moʻunga pea ka ʻiloa ia ai. Ko e fakahinohino ʻa e siasi ʻoku tau kau ai tautolu, ē, naʻe liliu e sino ia ʻo Mōsese. Sino liliu. Transfigured. Sino liliu ʻa Mōsese. Tau sio ki he talanoa kia ʻIlaisiā, naʻe ʻave ko ē he saliote ʻo e afi. Ko e tefitoʻi tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni tatau. Naʻe liliu hono sino. ʻIkai ke mate fakamatelie hangē ko ē te ta aʻusia ʻe koe pea mo au. ʻAve ia. Ko e sino liliu ko ē ʻoku tau sio talanoa taha ki ai, ʻa Sione Fakahā. Kole ange ia kia Kalaisi ʻe faingamālie, kapau ʻe faingamālie, pea tuku pē muʻa au ia ke u moʻui ʻi māmani ʻo malangaʻaki ho ongoongolelei, pea fai ho loto mo ho finangalo, kae ʻoua leva kuo ke toe hāʻele ange. ʻE hanga leva he ʻEiki ʻo liliu ʻa e sino ʻo Sione. ʻO ʻikai ke toe sino matelie hangē ko koe mo au, ke ʻi ai ke ta toe ongoʻi ʻa e mamahi mo e felāngaaki, ʻa e langa ʻa e kauti mo e ʻasolaitasi, pea mo e ngaahi mahaki kehekehe ko ia ʻoku ta feʻao mo ia kotoa pē. Kae lava ke ʻataʻatā hono sino mo hono ʻatamai mo hono laumālie ke fakahoko e ngāue ko ē. Ko e sino liliu talanoa ko ē ki ai ʻa e potu folofola ko eni Mōsese vahe ʻuluaki mo e veesi hono 2. ʻIkai toe kehekehe mo e sino liliu ko ē naʻe hoko kia Pita, Sēmisi mo Sione mo e ʻOtua he taimi naʻa nau ʻalu atu ai ki he moʻunga ʻoku ui ko e Mount of Transfiguration. Pea naʻe hoko ai e liliu fakataimi kia kinautolu. He ko hono ʻuhinga liliu ko eni ia, ko e tuʻunga ko ē ʻoku ta ʻi ai, ʻa koe pea mo au, ʻoku ʻikai leva ke ta compatible, pe ta fenāpasi taua pea mo e ʻOtua. He ko hono ʻuhinga ʻoku haohaoa ia, ʻoku ʻikai ke u haohaoa au. Pea kapau leva te u ʻalu atu he tuʻunga ko ia ke tau fakatau folofola ki he ʻOtua, ko e meʻa hoko kiate au ia, he ʻikai ke u saiʻia ai au. He ko hono ʻuhinga, he ʻauha hoku sino. ʻE fiemaʻu leva ia ke fakahoko ʻa e kiʻi liliu ko ia ʻi he sino ko ia ʻo Mōsese. ʻA ia ko e tefitoʻi tokāteline mahuʻinga ia, tefitoʻi moʻoni ʻa hotau siasi ʻoku hanga he veesi hono 2 ʻo akoʻi kiate kitautolu. Pea te tau vakai leva ki ha ngaahi veesi kehe ʻoku lava ke fenāpasi pe fengāueʻaki pe fefakamoʻoniʻaki pea mo e veesi ko ia naʻa tau lau. ʻI he veesi ʻuluaki ʻi Mōsese vahe ʻuluaki veesi 5 ʻoku pehē, ko ia ʻoku ʻikai ha tangata ʻe lava ʻo mamata ki heʻeku ngaahi ngāue kotoa, tuku kehe ʻo ka ne ka mamata ki hoku nāunau kotoa, pea ʻoku ʻikai ha tangata ʻe lava ʻo mamata ki hoku nāunau kotoa, pea ka hili ia ʻe kei nofo ʻi he kakano ʻi māmani. Talamai he veesi hono 5. Ko hono ʻuhinga ko ē ʻoku hanga pē he ʻEiki ʻo ʻoange fakakongokongo ʻa e ngaahi mata meʻa hā mai, mo e ngaahi fakahinohino, mo e ngaahi tuʻutuʻuni, mo hono finangalo ki heʻene kau palōfita ko ia ʻi muʻa, ʻa ia ko ē naʻa nau femātaaki. Ko hono ʻuhinga he kapau ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakahā kotoa ange ʻene ngaahi moʻoni mo ʻene maama mo e ngaahi meʻa kotoa naʻa ne fai, heʻikai toe lava e tama ko ē ʻo foki mai ki heni. ʻIkai toe lava ʻo foki mai. He ko e faʻahinga liliu ia hono sino, heʻikai lava ʻe koe ia pe mo au ʻo matuʻuaki. Mahalo ko e fakatātā mahinongofua taha ʻo fekauʻaki mo e tefitoʻi moʻoni ko eni tau talanoa ki ai, ʻoku hā ia he tohi ko ia ʻa ʻEkisotosi. Vahe 34, 29, 30 mo e 33 ki he 35. Pehē ai. Pea naʻe pehē ʻi he ʻalu hifo ʻa Mōsese mei he moʻunga ko Sainai. Ko e foʻi ʻalu eni hono tuʻo ua ko ē ʻa Mōsese ki he moʻunga. ʻAlu atu, haʻu pea mo e lao mo e fono, haʻu ia ʻo kiʻi faikehe ʻa ʻIsileli. Hangē mai sio haʻaki ʻa e maka. Toe tangi toe haʻu. Ko ʻene ʻalu ko ē hono ua, naʻe nofo ia ʻi he feʻunga mo e ʻaho ʻe 40, mo e pō ʻe 40. Pea ko ʻene hifo eni, ʻa ia ʻoku lave ki ai ʻa e veesi ko eni. Pehē ai. Mo e maka lafalafa ʻe ua ʻo e fuakava ʻi he nima ʻo Mōsese. ʻI heʻene ʻalu hifo mei he moʻunga, naʻe ʻikai ʻilo ʻe Mōsese ʻoku ulo ʻa e kili ʻo hono mata, lolotonga ʻene talanoa mo ia. Fai e kiʻi liliu ko eni kia Mōsese, ʻi he taimi naʻe fetalanoaʻaki mo e ʻOtua ʻi he moʻunga Sainai ʻi he tohi Tōtau Lau. Pea foki mai ia, ʻoku kei ulo pē ʻa e fofonga ia ʻo Mōsese. ʻIkai ke ne hangē fakatoka. Hoko atu e lau ko ē e veesi. 30 pē, pea ʻi he mamata ʻa ʻĒlone, pea mo e fānau kotoa pē ʻa ʻIsileli, kia Mōsese, vakai naʻe ulo ʻa e kili ʻo hono mata, pea naʻa nau manavahē ke haʻu ʻo ofi kiate ia. He kapau te ke foki mai koe ia ʻoku ke ʻosi ʻilo kātoa e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua hangē ko e veesi naʻa tau pea ke foki mai koe. Heʻikai te ke toe lava koe ʻo nofo mo mautolu. Kuo ke ʻi he tuʻunga kehe koe ia. Ko e meʻa naʻe hoko ko ē ki ʻIsileli. Hoko atu e lau ko ē e veesi. Pea naʻe ʻai ʻe Mōsese ʻa e pūlou ki hono mata, kae ʻoua ke hili ʻene talanoa mo kinautolu. Ka ʻi he ʻalu ʻa Mōsese ki he ʻao ʻo Sihova, ke lea kiate ia, naʻa ne toʻo ʻa e pūlou, kae ʻoua ke hū ki tuʻa. Pea naʻe haʻu ki tuʻa ia ʻo ne tala ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻa ia naʻe fekau ki ai, naʻe fekau ki ai ke ne fai. Pea naʻe mamata e fānau ʻa ʻIsileli ki he mata ʻo Mōsese ʻoku ulo ʻa e kili ʻo e mata, pea naʻe toe ʻai ʻe Mōsese ʻa e pūlou ki hono mata, kae ʻoua ke toe hū ia ke alea mo ia. Ko e fakamoʻoni ia ki he talanoa ko eni ʻoku tau fai. Ko ia ko hono ʻuhinga, kapau naʻe ʻikai ke kiʻi fai e kiʻi liliu ko eni, pe ko e transfiguration ko eni naʻe fai. ʻAuha ʻa e sino ia ʻo Mōsese. He ko e fakamoʻoni ia ko ē ʻoku hā ʻi he folofola. Taimi mo e lave ki ai e veesi ko hono 11 ʻo e tohi Mōsese vahe 1 veesi 1 pē ai. Ka ko eni kuo mamata ʻa hoku mata ʻoʻoku, Mōsese eni, ki he ʻOtua. Ka ʻikai ko hoku mata fakanatula, ka ko hoku mata fakalaumālie. He naʻe ʻikai mei lava ʻe hoku mata fakanatula ʻo mamata, he naʻa ku mei mae ʻo mate ʻi hono ʻao, ʻi hono ʻao. Ka naʻe ʻiate au ʻa hono nāunau, pea naʻa ku mamata ki hono fofonga, he naʻa ku liliu ʻi hono ʻao. Ko e tokāteline ia ʻo e sino liliu naʻa tau lave ko ia ki ai. Kiʻi veesi pē eni hono ua, lahi e taimi tau fakamoleki ai, koeʻuhi ko e tokāteline mahuʻinga ko eni naʻa ku lave ki ai. Ko e meʻa leva eni te tau hoko atu ko ē ki ai, te tau hoko atu ki he ngaahi veesi kehe ko ia ʻoku ʻasi ʻi he tohi. Mōsese vahe 1 veesi 3 pea mo e 4 ʻoku pehē ai: Pea naʻe folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese ʻo pehē. Manatuʻi ko e ʻOtua ʻoku fai talanoa ni ko Sihova ia. Vakai ko e ʻEiki ko e ʻOtua mafimafi au. Pea ko Lauikuonga hoku hingoa. He ʻoku ʻikai ha kamataʻanga ʻo hoku ngaahi ʻaho, pe ha ngataʻanga ʻo hoku ngaahi taʻu. Pea ʻoku ʻikai koā ʻoku taʻengata eni? Pea vakai ko hoku foha koe. Hanga ʻe Sihova ʻo talaange kia Mōsese, ʻi heʻene lea ko ia he pēsona ʻuluaki, ʻo hangē tofu pē ia ko e ʻOtua ko e Tamai ia. ʻOku ʻi ai e tefitoʻi moʻoni mo e tokāteline ʻo hotau siasi, ko e divine investiture of authority. Ko e foʻi tefitoʻi tokāteline. Pe ko ha taha ʻoku ne hanga fakafofongaʻi ha taha. ʻOku ne maʻu e mafai kakato ʻi he fealeaʻaki te ne fai, ʻi he ngaahi tohi konituleki te ne fai, ko e hā pē ha meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakamoʻoni ai, ʻe lava pē he taha ko eni. ʻI heʻetau nofo ko eni ʻatautolu, heʻetau moʻui fakamatelie ko eni, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e power of attorney. Te u manatuʻi ki he taimi ko ia naʻe ʻalu ai ʻa e tangataʻeiki ʻoku hoa ki he matuʻotuʻa. Naʻa ne hanga leva ʻo haʻu ki he faʻē tangata ko ē ʻoku hoa, ki motuʻa ʻoku loea ʻi Sōleki ni. Ke ne hanga muʻa ʻai ha kiʻi power of attorney. Pea ne hanga leva hikiʻi ʻa e hingoa ko ia hoku hoa. Ko ia ia, te ne lava ke fai ha tuʻutuʻuni ʻo fakafofongaʻi ʻa ʻene tamai. ʻIkai ke toe lava he tama fika hoko, pe ko e tama hoko ʻo e toenga e fānau. Ko e foʻi ngofua mo e mafai mo e totonu ko ia, mo e mālohi ko ia, naʻe ʻoange ia ʻe he tangataʻeiki ko eni ki hoku hoa. Naʻe tupu hake ʻa Mōsese, naʻe ʻiloʻi lelei ʻe Mōsese ia ʻa e anga ko ia ʻo e nofo he taimi ko eni. Ko e puleʻanga naʻe hau ko ia ʻi māmani ʻi he taimi ko eni, ko e puleʻanga ʻIsipite, ʻa ia naʻe tuʻu ai e kau Felo. Felo ʻuluaki, ua, tolu, ʻalu pē ngaahi pē Felo. Pea naʻe ʻiloa e kau Felo ʻi he ngaahi puleʻanga kehekehe, taimi fai ngaahi fakatahaʻanga meʻa ʻa e Felo mo e ngaahi puleʻanga tau naʻa nau ō mai. ʻOku ʻikai ke haʻu e tuʻi ia e puleʻanga ko ia, ʻoku haʻu pē tokotaha ia ʻoku ne hanga fakafofongaʻi. ʻOku akoʻi kitautolu ʻe he foʻi veesi ko ē naʻa ku lau. Hanga he ʻEiki ʻo tala mai ʻe Sīsū Kalaisi, ʻe Sihova e Fuakava Motuʻa. Naʻe hoko ia ʻo ne maʻu ʻa e mafai mei heʻetau Tamai Fakahēvani, ke lea ʻi he pēsona ʻuluaki ʻo hangē tofu pē ko e Tamai eni ʻoku lea. Pea ne talaange kia Mōsese ʻa hono mafimafi mo hono nāunauʻia. Ko e hā e meʻa ko ē naʻe hoko? Veesi ko ē hono hoko, ʻa ia te tau lau ko e toe pamale ʻEiki ia. Pea vakai ko hoku foha koe. Naʻe sio ʻa Mōsese ia ki he langilangiʻia mo e mafai mo e ngeia mo e mālohi ʻo e ʻOtua. Ko e hā leva haʻaku vā tatau ʻoʻoku pea mo Sihova? Pea toki lea mai leva Sihova. Vakai, ko e matuʻu lea eni ʻa Sihova he pēsona ʻuluaki. Ko e hangē tofu pē ko e Tamai Hēvani. Vakai, ko hoku foha koe. Hanga ʻe he foʻi sētesi ko ia ʻo fakapapauʻi kia koe pea mo au ʻa e anga ko ia hota vā pea mo e ʻOtua. Tā ko koe pea mo au ia, ko e foha kitaua ia, mo e ʻofefine kitaua ia ʻo e ʻOtua. ʻOku mahuʻinga nai e foʻi ʻilo ko eni, pe ʻikai? ʻI he ʻaho ni, Tau toe sio ki heʻeta fānau tupu. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke fakatō kakano ki honau loto. Ko honau identity eni. Ko e meʻa eni ʻoku ʻiloʻi ʻaki kinautolu ka ʻeke atu ʻa ha taha kia kinautolu. Ko hai koe? Ko e foha au, mo e ʻofefine au ʻo e ʻOtua. Hanga leva he tefitoʻi moʻoni ko ia ʻo liliu ʻa e mata sioʻata ʻoku ke ngāueʻaki mo e fakakaukau. Pe ko e meʻa ʻoku ui ko e paradigm shift. Liliu ko ia ke ke sio ʻaki ha mata sioʻata ia ʻoku kehe ʻaupito. Pea hanga leva he foʻi fakakaukau liliu hoʻo sio, hanga leva he liliu hoʻo sio ʻo liliuʻi ʻa hoʻo tōʻonga moʻui, ʻa hoʻo lea, ʻa hoʻo fakakaukau, pea mo ʻetau ngāue. Kapau ko e tamai koe mo e faʻē ko ha fānau tupu ʻi ʻapi, pe longaʻi fānau, fiemaʻu ke fakatō kia nautolu. Ko koe ia, ko e foha mo e fefine. Ko au ia, ko e lakanga tauhi pē. Ke hanga he ʻOtua ʻo ʻomai fakataimi pē koe kia au. Ka ko koe pea mo au ia, ko e foha mo e ʻofefine ia. Ngāueʻaki foki ʻe he ʻOtua ʻa e founga fakafaiako ko eni, ʻoku ʻasi ia he folofola kātoa, ʻū folofola taulaʻeiki. ʻA ia ʻoku nau ui ʻoku ne hanga ʻo fakamoʻulaloaʻi koe, tuku hifo koe ki lalo. ʻOsi ko ia, pea ne toe hanga ia ʻo hiki hake koe ki ʻolunga. Faʻa ʻiloa ia he taimi ko ē pehē tokua, ko e veʻeteka ʻo e loto hikisia, pe ko e pride cycle. Ka ko hono fakalea totonu ʻona ia, ko e veʻeteka eni ʻo e fuakava. Ta fai ʻe taua e fuakava, pea mo e. Pea taimi lahilahi ko ē ʻeta ngaahi tāpuaki pea ta pehē ta, masi meʻa tika moʻoni ko au ia. Meʻa poto moʻoni ko au ia. Meʻa ivi lahi moʻoni ko au ia. Meʻa poto ʻi ngāue moʻoni ko au. ʻOku ou lava pē au ke u hanga ʻo ʻomai e paʻanga mo e ngaahi meʻa kehe. Pea hanga leva he hikisia ko ia ʻo ʻave au kae ngalo ʻeku fuakava ki he feituʻu ʻoku hala. Taimi pē ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻafioʻi ʻoku ta pehē, hanga leva ʻo tuku hifo taua ki lalo. He ngaahi faingataʻa ʻoku ta fepaki mo ia. Ko ʻeta ongoʻi pē ʻoku ta foʻi ko e faingataʻaʻia pea ta fakatomala, pea ne hanga ʻo hiki hake taua ki ʻolunga. Ko e founga ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻEiki te tau sio ai he tohi Mōsese vahe ʻuluaki, ngaahi founga kehekehe ʻoku ne fakaʻaongaʻi ai. Pea mo e Tohi Tapu hono kotoa. Ne hanga ʻo talaange kia Mōsese ʻa hono kehekehe mo ia. Ke ʻilo lelei ʻe Mōsese. ʻAi pē ke mahino kia Mōsese. Ko au ia ʻoku ʻikai te ke ofo mai koe kiate au. ʻOsi ko ia pea toe pehē mai ki ai, ka Mōsese, ka ke manatuʻi ʻe koe ia, ko hoku foha. Te ke lava pē ke ke maʻu e ngaahi ʻulungaanga ko eni, mo e tōʻonga ko eni, mo e ngaahi ngeia ko eni, ʻo kapau te ke tuʻitau, pea ke muimui ki heʻeku ngaahi fakahinohino. Hoko atu e lau ko ia e veesi. Ko ia mamata pē te u fakahā kiate koe e ngaahi ngāue ʻa hoku nima. Ka ʻikai hono kotoa, he ʻoku ʻikai hono ngataʻanga ʻeku ngaahi ngāue. Kae ʻumaʻā foki ʻeku ngaahi lea, he ʻoku ʻikai ai pē ke nau ngata. Vakaiʻi eni ko e veesi 3 mo e 4 naʻa ku talanoa ki ai, ʻikai ke u toe lave au ki ai. 5 mo e 6, naʻa tau lau foki e 5 ʻanenai, ka tau toe lau pē heni, ʻo ʻosi ʻaki e 6 pē. Ko ia, ʻikai ha tangata ʻe lava mamata ki heʻeku ngaahi ngāue kotoa tuku kehe, ʻo ka ne ka mamata ki hoku nāunau kotoa, pea ʻoku ʻikai ha tangata ʻe lava mamata ki hoku nāunau kotoa, pea ka hili ai kei nofo ʻi he kakano ʻi māmani. Pea ʻoku ʻi ai haʻaku ngāue ke ke fai. Naʻe ʻikai ke talaange hono mapa toe talaange kia Mōsese, ka ʻoku ʻi ai e ngāue ʻoku ou fiemaʻu koe ke ke fai maʻaku. Mahalo ʻe talamai ʻe Mōsese, pehē ʻe Mōsese, kapau ʻoku ke maʻu kātoa koe e mālohi mo e ngeia mo e ivi mo e hā fua ke fai e ngaahi meʻa ko ē, ko e hā leva e meʻa ʻoku ke toe talamai ai kiate au, ʻoku ʻi ai hoʻo ngāue ʻaʻau ia ke fai ʻe au? Ha meʻa ʻoku ʻikai te ʻi ai pē ʻe koe. He ko eni ʻoku ke talamai ʻa e anga hoʻo māfimafi. Hoko atu e lau ko e veesi ʻo pehē, ko hoku foha Pehē, vakai, ʻoku ʻi ai ʻa e ngāue ke fai ʻe Mōsese, ko hoku foha. Toe hanga pē ʻe Sihova ʻo talaange ai ʻa ʻena fetuʻutaki. Ko e foha koe, ko e tamai au. Ā? Hoko atu e lau ko ē veesi. Pea ʻoku ke ʻi he tatau ʻo hoku ʻalo pē taha. Sio ko e fakahikihiki ena naʻe fai ko ē ʻe Sihova ko ē ki ai. Ā? Manatuʻi ʻoku lea eni he pēsona ʻuluaki, hangē pē ko e ʻOtua ko e Tamai. ʻOku ʻi he tatau ʻi hoku ʻalo tofu pē taha. Ka ko Sihova eni ʻoku ne fai e talanoa ko eni. ʻE fēfē nai ʻa e ongo mo e fakakaukau ʻa Mōsese ʻi he taimi ko ē naʻe pehē atu ai e foʻi fakamatala, ʻoku ke ʻi he tatau ʻi hoku ʻalo tofu pē taha. Ko hoku foha koe, pea ʻoku ke ʻi he tatau. Hoko atu e lau ko ē veesi. Pea ko hoku ʻalo pē taha naʻe fakatupu ʻa e fakamoʻui. Pea ʻe hoko ko e fakamoʻui. He ʻoku ne fonu ʻi he ʻaloʻofa mo e moʻoni. Ka ʻoku ʻikai ha ʻotua mo au, pea ʻoku ʻi hoku ʻao ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, he ʻoku ou ʻiloʻi ʻakinautolu kotoa pē. ʻOku ʻiloʻi ʻe he ʻOtua ia ʻa e meʻa kotoa pē. ʻI he lau taimi ko ē ʻa taua ia, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e kuohili, lolotonga mo e kahaʻu. Ko e lau taimi ko ē ʻa e ʻOtua mo e meʻa ʻoku sio ki ai e ʻOtua ia, ko e kuohili, lolotonga mo e kahaʻu, ʻoku tuʻu pē he taimi ni. Sio atu pē ia mei he kamata ki he ngataʻanga. Ki ai ia ʻoku lolotonga meʻa kotoa ia ki ai. Mei he kamataʻanga, ngataʻanga, pea mei he kuohili, lolotonga mo e kahaʻu. Sio kātoa pē he meʻa kātoa ʻe tolu ko ē ʻi he taimi pē taha. Ko hono tuʻu ʻoku tau sio ai, tau tui ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi pea ʻiloʻi meʻa. Hangē naʻa tau talanoa ki ai ʻi Epalahame vahe 3. ʻA e anga ko ia ʻa e fakalakalaka ʻa e ʻilo mo e poto. Ka leva ʻoku aʻu ki he ʻOtua, ko e taupotu taha. Ko ia ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Veesi 7 mo e 8 pehē ai. Pea ko eni vakai ko e meʻa eni ʻe taha ʻoku ou fakahā kiate koe ʻe Mōsese, ko hoku foha. ʻOku ke ʻi he māmani, pea ko eni ʻoku ou fakahā ia kiate koe. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe sio atu ʻa Mōsese ʻo ne vakai ki he māmani, ʻa ia naʻe fakatupu ai ia. Pea naʻe vakai ʻa Mōsese ki he māmani, pea mo hono ngaahi ngataʻanga ʻo ia, pea mo e fānau kotoa pē ʻa e tangata ʻa ia ʻoku nau ʻi ai, pea naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua, ʻa ia ko e meʻa naʻa ne fakatumutumu mo ofo lahi ʻaupito. Fakahā ange ʻe he ʻOtua ki ai ʻa e māmani. Fakahā ange mo e kakai kotoa pē ʻi he māmani. Fakahā ange ʻOtua e meʻa kotoa pē kia Mōsese ʻo fekauʻaki pea mo e fakatupu. Hoko atu e lau ko ia. 9 mo e ʻoku pehē. Pea naʻe mahuʻi atu ʻa e lotolotonga ʻo e ʻOtua meia Mōsese. Pea naʻe ʻikai ʻia Mōsese ʻa hono nāunau. Pea naʻe tuku pē ʻa Mōsese ke ne tokotaha pē. Pea ʻi he tuku ia ke ne tokotaha pē, naʻa ne tō ki he kelekele. Ko e kiʻi palopalema ia ko e taimi ʻoku hanga ʻo liliu ai ko ē hota sino. Pe ko e kiʻi side effect ia ʻo e liliu ko ē hoto sino. Ko e taimi ko ē ʻoku mavahe atu ai ʻa hono nāunau, ʻoku ke ongosia fakatuʻasino. ʻIkai toe hao ivi ʻoʻou. ʻA ia naʻe hoko eni kia Mōsese. Kapau te tau sio ki he taimi ko ia naʻe mamata ai ko ē ʻa Siosefa Sāmita ko ia ki he ʻāngelo ko Molonai. Naʻe ʻikai foki ke mei lava, mei lele pē ʻaho mo ʻena fepōtalanoaʻaki. He ʻaho ʻe tau fiemaʻu ke ngāue ʻi he faama ʻa e fāmili ke tokoni ai. Fatongia ʻi he tangataʻeiki ia, hangē pē ʻoku poʻepoʻea pē ʻa Siosefa Sāmita ia. Pea talaange leva ke ʻalu ia ʻo mohe. Mo ʻene kiʻi puna ko ē he foʻi kiʻi ʻaʻama hangē ha matapā, tō ai pē ia ai. ʻOku hanga he foʻi veesi ko eni ʻo akoʻi kia tautolu ʻa e natula ko ia, mo e tōʻonga moʻui ko ia, mo e meʻa hoki ʻa koe Hili ko ia, ʻa hono foki ʻi liliu ko ē he ʻOtua. Taimi naʻe hoko ai ko ia ʻa ʻŌliva Kautele ko e sikalaipe ko ia kia Siosefa Sāmita. Naʻe ʻi ai e ngaahi taimi naʻe hoko ai e fanga kiʻi liliu kia naua. ʻI he meʻa ʻe taha naʻe ʻomai e kau tama ʻo hiki atu e lama siʻi ʻa tuʻu ki ʻolunga. ʻŌliva Kautele. Hiki e kau tama ki tuʻa. Pea lea ange Siosefa Sāmita. ʻIkai ke anga ki he meʻa ko eni ʻoku hoko. He kuo ʻosi anga ʻoku ʻikai ko e tuʻo fiha eni ia. ʻA e fakahoko ʻi he ʻEkelesia. Naʻe kamata pē ʻuluaki mata meʻa hā mai. Pea hokohoko mai ai ʻi he moʻui ʻa e palōfita. Ko e meʻa naʻe lava ai ko ē ke mamata ki he ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo. ʻI he ʻuluaki mamata meʻa hā mai. Ko e hanga ʻe he Laumālie ʻo liliu ʻa hono sino ke ne matuʻuaki. Ko e meʻa naʻe hoko ʻosi ko ē fai mai. Tō mai siʻi ki lalo tā vaivai holo he kiʻi potupotuʻa ko ē naʻe ʻi ai. ʻOku akoʻi kitautolu ʻe he veesi ko eni. Naʻa tau lave ki ai, ʻi he sino liliu, meʻa ko ē naʻa tau talanoa ko eni ki ai. Fekauʻaki mo e ola, pe ko e side effect ko ia, ʻe hoko kia koe. ʻI he taimi ko ē ʻe toʻo atu ai ʻe he ʻOtua hono nāunau ʻia koe. Hoko atu e lau veesi 10. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe ʻosi ha ngaahi houa lahi. Fekuki ko ē masiʻi mo e foʻi helaʻia ko eni, foʻi mafasia ko eni. ʻIlo ʻe he tokolahi, meʻa ko eni ka mahalo, ko e ngaahi fakatātā eni mei Siosefa Sāmita mo e folofola. Te u ʻoatu e ngaahi fakatātā mei he taimi ko ē. Hangē ko eni ko nautolu kotoa pē naʻe hoko ko e pīsope, palesiteni siteiki mo e ngaahi fatongia fakataki muʻa kehekehe. ʻOku ʻi ai e taimi ia ʻoku ke fekuki ai koe mo e ngaahi laumālie ʻo ʻalu koe ki he lotu. Ko e foki mai koe ki ʻapi. Hangē ko ē naʻe taaʻi ʻa koe ʻi ha putuʻi ʻakau. Hangē ʻosi ho ivi ʻo. ʻOsi ʻilo he tokolahi. Ko e meʻa tatau pē ia. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he efiafi ni. Hoko atu e fakamatala ko e veesi 10. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe ʻosi ha ngaahi houa lahi pea toki lava ʻa Mōsese ʻo toe maʻu hano mālohi fakanatula ʻo hangē ko ha tangata. Pea ne pehē ʻi hono loto, ko eni koeʻuhi ko e meʻa ni ʻoku ou ʻilo ai ko e meʻa noa pē ʻa e tangata, ʻa ia ko e meʻa naʻe teʻeki ai te u fakakaukau ki ai. Fakamamata Mōsese ki he ngaahi ngāue fakameaʻa ʻa e toʻukupu ʻo e ʻOtua. Hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai. Naʻe ʻilo leva ʻe Mōsese ia ʻa e paʻi. Naʻe ʻalu ʻa Mōsese ʻo hoko ko e pilinisi. ʻIkai naʻe ohi hake ia ʻi palasi ʻo e Felo. Sio lelei ʻa Mōsese ia ki he ngaahi fā fakaʻofoʻofa naʻe langa he puleʻanga ʻIsipite. ʻA e lahi ʻo e kau tau mo e kau sōtia naʻe maʻu he puleʻanga ʻIsipite. ʻA e lahi ʻo e ngaahi heletā mo e ngaahi meʻatau kotoa pē naʻe teuteuʻi maʻa e kakai ko eni. ʻA e lahi ko ia ʻo e ngoue. ʻA e lahi ko ia ʻo e ʻilo mo e poto fakaʻasitalōnoma mo e ngaahi meʻa pehē. Toki hanga ʻe Mōsese ia ʻo fakahoa e ngaahi meʻa ko ia, mo e meʻa ko ē naʻe mamata ki ai naʻe ʻoange ʻa Patupe mai. ʻOku ou toki ʻilo he ʻaho ni, tā ko e meʻa noa pē ʻa e tangata ia ki he ʻOtua. Meʻa noa pē tangata ia ki he ʻOtua. ʻIloʻi ʻe Mōsese, he ʻosi ko eni, ʻa e fepōtalanoa ko ē naʻa ne fai pea mo e ʻOtua he ngaahi veesi ko ē naʻa ku lau atu ai. ʻIo, sio ange ko ē. ʻIo. Ko e fakatātā ia ko ena ʻa Mōsese heni. Kapau te tau manatuʻi ʻi he Tohi ʻa Molomona, ʻi he tuʻi ko ē ko Penisimani, naʻe ʻi ai ʻene fakahinohino ki hono kakai he tohi Mōsaia vahe 4. Naʻa ne pehē ai, ko e meʻa noa pē ʻa kitautolu ki he ʻOtua. Tatau pē kitautolu ia mo e efa ʻo e kelekele. He ko e poto ko ia ʻo e tangata, ko e vale ia ki he ʻOtua. Ko e meʻa naʻe ako ʻe Mōsese ʻi he pōtalanoa ko ia naʻa na fai pea mo e ʻOtua. Hoko atu e lau e veesi, ʻoku hangē ʻoku kiʻi vave ʻetau taimi. Mōsaia vahe 4 naʻa ku lau ki ai. Tau ʻalu ki he Mōsaia vahe 4 veesi 12 ki he 14 pē ai. Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi he lea ʻaki ʻe Mōsese ʻa e ngaahi lea ko eni, vakai, naʻe haʻu ʻa Sētane ʻo ʻahiʻahiʻi ia ʻo pehē ange, ʻE Mōsese, ko e foha ʻo e tangata, ke ke hū kiate au. ʻOsi foki ʻena fepōtalanoa ko ia he fuʻu ʻakau. Pea mavahe atu e nāunau ʻo e ʻOtua. ʻO matala ki he meʻa naʻe hoko kia Mōsese. Ko ʻene fakaakeake ko ia, fakalea mai ʻa Sētane. Mōsese, foha ʻo e tangata, ke ke hū kiate au. Naʻe toki ʻosi pē eni ia ʻi he miniti pē ko ē kuo ʻosi, ʻene femātaaki ʻana pea mo e ʻOtua pe ko Sihova. Fepōtalanoaʻaki pea mo ia, ʻoange mo e ngaahi meʻa ke mamata ki ai, ʻoange mo e ngaahi fakahinohino ki ai. Sio mata ia ki ai. Pea ui ʻe he ʻOtua ia, ʻe Sihova ia Mōsese, ko hono foha. ʻE hoku foha. Haʻu ʻa Sētane ʻo talaange ki ai, foha ʻo e tangata. He naʻe ʻi ai pē foki e tamai mo e faʻē ʻa Mōsese, fakamatelie. Hū koe kiate au. Ta sio ange pe ko e hā e tali ko ē naʻe fai ʻe Mōsese. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe vakai atu ʻa Mōsese kia Sētane, pea ne pehē ange ki ai, Ko hai koe? He vakai, talaange ʻe Sētane, ko e foha au ʻo Mōsese ʻa e tangata. Ko au ia, ko e foha au ia ʻa e ʻOtua. ʻO e ʻOtua ʻi he tatau ʻo hono ʻAlo pē taha naʻe fakatupu. Pea ko fē ʻa ho nāunau ke u hū ai kiate koe? Talaange ʻe Mōsese ia, kapau ke tala mai ke u hū kia koe ko e ʻOtua koe, naʻa ku toki haʻu au mei he ʻOtua totonu mo moʻoni naʻa ne tala mai kiate au ko hono foha au. Pea naʻa ku lava au sio ki hono nāunau. Pea u lave monū ai he nāunau ko ia, ulo hoku mata. Tala mai leva ʻe koe kia au, kapau ko e ʻOtua koe ke u hū kia koe, ko fē ia leva ho nāunau au? Hanga ʻe Mōsese ʻo ʻiloʻi lelei ʻa e kehekehe fakafaikehekeheʻi ʻa e ʻOtua pea mo Sētane. Ko e tama ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai hono ngeia, hono nāunau māfimafi mo e mālohi mo e hā fua. Ko e tama ko ē, hala lelei mo ha foʻi nāunau. Hanga he kiʻi foʻi fepōtalanoaʻaki pe ko e kiʻi experience pe ko e talanoa ko eni, ʻo akoʻi ʻa Mōsese ke ne lava ke ne fakafaikehekeheʻi. Foʻi lea fakapilitānia ko e discern. Fakafaikehekeheʻi ʻa e ʻOtua pea meia Sētane. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi 14 pē. He vakai naʻe ʻikai te u mei lava ʻo mamata ki he ʻOtua, tuku kehe ʻo ka ne ka hoko mai kiate au ʻa hono nāunau. Pea naʻa ku liliu ʻi hono ʻao. Ka ʻoku ou lava ʻo mamata lelei ko koe ʻi he tangata fakakakano. ʻOku ʻikai ko ia, ko e moʻoni ia. Hanga leva ʻe Mōsese ʻo talaange kia Sētane, sai, naʻa ku toki haʻu mei he ʻOtua, naʻe fiemaʻu ko ē ke lava ke ma pōtalanoa, naʻa ne hanga leva ʻo liliu au ke u lava ke ma fehangahangai. Ko eni ʻoku ou lava pē au ʻo lea lelei atu pē kia koe ʻi hoku sino fakakakano. Talaange ʻe Mōsese, ʻikai moʻoni ia. ʻIlo lelei ʻe Mōsese ia ʻa e kehekehe ko ia ʻo e ʻOtua pea meia Sētane. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi 15. Ke monūʻia ʻa e huafa ʻo hoku ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke mahuʻi ʻaupito meiate au ʻa hono laumālie. ʻOsi ʻena fepōtalanoaʻaki ʻa naua ia. ʻIkai ke toe mamata ia. Ka koeʻuhi ko e anga māʻoniʻoni ʻa Mōsese, ʻoku kei ʻi ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakahinohinoʻi mo tataki ia. Ko e meʻa naʻe fakamālō ki ai ʻa Mōsese. Hoko atu e lau ko e veesi. Kae kehe ʻoku ʻi fē ʻa ho nāunau, ko e talanoa ni kia Sētane, he ko e fakapoʻuli ia kiate au. Pea ʻoku ou lava ke fakamaau ʻi ho vahaʻa mo e ʻOtua. Talaange ʻe Mōsese ko e meʻa ʻoku ne lava ai ke ne hanga tala ʻa e faikehekehe ʻo e meʻa ʻoku fakaʻotua, mei he meʻa ʻoku fakamāmani, mei he meʻa ʻoku fakatēvolo, ko e ʻuhinga ko e ngaahi nāunau ko eni, ko e ʻuhinga ko e Laumālie. ʻI he ʻaho ni heʻetau vakai holo ko e anga ʻetau nofo ʻi he ʻaho ni, tautautefito ki he fānau tupu. Kuo hanga ʻe māmani ia ʻo ʻomai ʻa e ngaahi fakamatala kehekehe ʻo vave ange ʻi ha toe taimi ʻi he hisitōlia ko ia ʻo e palanite ko eni. ʻO fakafou mai ia ʻi he ngaahi meʻa fakaʻelekitulōnika ʻoku ngāueʻaki ʻe heʻetau fānau. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai heʻetau fepuleʻaki ʻanepō. Meimei he ngaahi ʻapi kotoa pē, ko e tamasiʻi kotoa pē ia ʻoku ʻi ai ʻene telefoni ʻaʻana. Aʻu ki he kiʻi leka ʻoku taʻu 8, 7. Siʻi ʻenau telefoni ʻanautolu. Mahalo ko e kau leka pē taʻu 5 ʻo fai ki lalo ʻoku nau hala he telefoni. Pea ʻikai leva ke ta hanga tautolu ia ʻo monitoaʻi, pe fakasiosio, pe vakaiʻi, pe fakapapauʻi, ko e hā koā e meʻa ʻoku nau sio ai. Pea hanga leva ʻe he ngaahi fakamatala ko eni, ʻo ne hanga ʻe ia ʻo fakafonu, fakaminiti, fakahoua, fakaʻaho, pea fakauike mo māhina mo taʻu, ʻa e ʻatamai mo e loto mo e laumālie ʻo ʻeta fānau, ʻa e ngaahi fakamatala ko ia ʻo māmani, ʻa ia ʻoku fakafou mai ai ʻe Sētane ʻene ngaahi fokotuʻutuʻu mo ʻene ngaahi palani mo ʻene ngaahi fakakaukau. Tala mai leva he lea mālie naʻe fai ko ia ʻe Monisoni. ʻOku ʻikai ke tau toki aka ko e tatau eni ʻo ʻene lea, ʻoku ʻasi atu ko eni ʻi hoʻo screen ʻoku pehē ai. Ko e tefito eni ʻene lea. Fokotuʻu ha taimi moʻoe ʻEiki, pe fokotuʻu ha taimi maʻa e ʻEiki. Pea fakahinohino ai ʻa Palesiteni Nalesoni ʻo pehē, ʻi he kuonga ko eni, heʻikai ke ta lava kitaua ia, ʻa koe pea mo au mo ʻeta fānau, ke ta ikuna fakalaumālie, taʻe kau mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e ʻAlo mo e ʻOtua ko e Tamai, ʻi he feinga. Pea ne kole mai leva, ako e fānau ke tuku ha kiʻi taimi, tamai mo e faʻē, pea ke ngata pē ni he fānau, mo e fānau, tuku ha kiʻi taimi ʻi he ʻaho maʻa e ʻEiki. Ko e ʻuhinga ke ke lava ke ke maʻu ha experience, ke ke maʻu ha pōtoʻi, ha taukei, ke ke ʻiloʻi ʻa e taimi ʻoku ueʻi ai ʻa e laumālie mo e faʻahinga māfana ʻoku maʻu ko ia ʻe ho loto. Te ke lava ʻi he founga ko ia ke ke hanga fakafaikehekeheʻi ʻaki ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua mei he meʻa ko ia ʻa māmani. Pea kapau leva heʻikai ke fai ia, ʻe hē atu e fānau, ʻe mole atu e fānau, ʻe ʻalu kehe pē e fānau, ʻe palopalemaʻia e fānau, te nau fai e ngaahi ʻulungaanga ʻe palopalemaʻia ai ha niʻihi kehe. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fai ko eni ko ē ʻi heʻetau laukonga ko ē ʻoku tau fai ui ko eni ko e Haʻu Muimui ʻIate Au. ʻOku akoʻi tautolu ai ke tau hanga ako fakaʻaho. Ko e kiʻi taimi ʻoku tuku ko ē maʻa e ʻEiki. ʻe he tamai mo e faʻē mo e fānau. Ko e foʻi taimi ia ʻo e ʻaho ko e meʻa ia ʻa moutolu. Ka ko e fakaʻamu mo e fakakaukau, ke tukupauʻi pea vaheʻi, pea taimi tēpileʻi ha foʻi ʻaho. Ha taimi ʻo e ʻaho ke fakahoko ai. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke nau taimi tatau he ʻaho mei he Mōnite ki he Sāpate. ʻE lava pē ke taimi kehekehe. Meʻa ia ʻa moutolu ke maʻu. Pea he taimi ko ē te tau hanga ai ʻo ʻai ʻetau fānau, ke lahi honau taimi ki he ʻOtua pea maheni pea mo ia, pea ʻiloʻi pea ʻa e faʻahinga ongo ko ē ʻoku hanga he Laumālie ʻo fakamoʻoniʻi koe ki he loto. Tau hanga leva tautolu ia ʻo ʻoange ha meʻatau ki heʻetau fānau. Ke nau matuʻuaki. Hangē ha pā mo ha heletā. Ke matuʻuaki ʻaki ʻa e ngaahi ngahau vela ko ia ʻa e fili. Palōmesi mai kau taki ia, ka ʻikai, ko e kulanoa ʻa e feinga ia ʻe fai. Neongo pe ko e hā e poto mo e mālohi mo e ʻuta maʻu, heʻikai ke lava kitautolu ia ke tau ikuna ʻa e fononga fakamatelie ko eni ʻia kitautolu pē. ʻOku fiemaʻu ʻa e tokoni ia ʻa e ʻOtua, ʻa ia te ne lava ke fakafou mai ʻi hono ʻAlo, ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he kaungāʻapi, ʻi he faiako ʻi ʻapisiasi, ʻi he kaungāmeʻa, ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe. Taʻe ke hanga ʻe he siasi ʻo liliu e polokalama ko ia ko e meʻa naʻa ku lave ko e lea ko e lēsoni. Polokalama ko ia ko ē ʻo e Young Men mo e Young Women, pea mo e Palaimi Longaʻi Fānau. ʻI he taumuʻa ko ia ʻo e finemui, te u hanga ʻo fakaʻasi atu ia ʻi heʻetau ʻo sāti ʻoku pehē ai ko e Young Women theme ena. ʻUluaki foʻi theme ʻuluaki ʻoku pehē ai, I am a beloved daughter of heavenly parents with a divine nature and eternal destiny. Tau sio ange ki he theme ko ia pe ko e taumuʻa ngāue ko ia ʻa e toʻutupu tangata ʻoku pehē ai, I am a beloved son of God, and he has a work for me to do. Pea ʻai leva e tamasiʻi ia ko e taimi ko ē naʻe ʻomai ʻū tohi ia ke nau fili mei ai ʻenau ngaahi taumuʻa. Taimi ni ia, fiemaʻu ia ke ʻekeʻi pea fehuʻi he tamasiʻi ia ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai mātuʻa ia ai. Taimi ko ē naʻe ʻikai mātuʻa. Taimi ni ʻoku ʻikai ke pehē. Tamasiʻi pē mo e taʻahine mo e ʻOtua. ʻO ʻekeʻi ki ai, ko e hā koā e taumuʻa ngāue ʻoku totonu ke u ngāue ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e hā koā e taumuʻa ngāue? ʻOku hanga leva e tamasiʻi ʻo faʻu ʻene taumuʻa ngāue, ʻo fakatatau mo e konga lalahi ko ia ʻo e polokalama Young Men mo e Young Women. Ko e fakaʻatamai, fakalaumālie, fakatuʻasino. ʻI he ngaahi taumuʻa ko e fakaeloto. Ko hono ʻuhinga ke lava ke maheni ʻa e tamasiʻi, pea ne hanga ʻo ongoʻi pea ne aʻusia ʻa e ngaahi meʻa ʻo e laumālie. Ki he taimi ko ē haʻu ai ʻa Sētane, hangē meʻa naʻe hoko kia Mōsese, ʻoku ne lava lelei pē ke tali ʻa e faikehekehe. ʻIloʻi lelei ʻa e faikehekehe ʻi he founga ko ia. Te u pehē ke u ʻoatu ha kiʻi miniti ʻe 5 pe 10 heni, ke tau kiʻi break ai. Pea ke u kiʻi tokangaʻi e meʻa ko eni. Neongo foki, mou manatuʻi foki ʻoku lele pē ʻetau polokalama mo lele mo e babysitter. Pea ʻosi ko ia, mo kiʻi faingamālie ke u kiʻi faofao. Pea ʻosi ko ia pea tau toki hoko atu. Ko eni kuo, ʻe ʻa ke, ko eni ʻoku sai pē pea u toe toʻo mai mo e kiʻi kūsini. Ke tokoni pē ki he ko tau ʻo au siata pea mo e tau tanu ki fako e tau polokalama. Tau talanoa foki mo e polokalama ko ia toʻutupu. Ko e kole ʻoku ou ʻoatu kiate kitautolu ki he kau tauhi fānau. Ko e manatuʻi e talanoa ko e kaungāmeʻa mei Polova heni. ʻI ai ʻene foʻi māhanga tangata ʻe ua, mo ʻene tamasiʻi ʻe taha. Kau tama ko eni ʻoku na fuʻu 6 minisi 5 mahalo, pe 8 atu eni. Nau kei high school. Nau ʻange ʻenau foʻi telefoni. ʻOku ʻiloʻi lelei ʻe he ongo mātuʻa ia ko eni ʻa e meʻa ʻoku sio ai e fānau ko eni. Ko e ngaahi app kehekehe ʻoku lava ke ke hanga track ʻaki. Pe muimui ʻaki e meʻa feituʻu ʻoku nau ʻalu ki ai. Pea ʻikai ke ngata ai ʻi he taimi poʻuli, ʻi he hiva, pe kimuʻa hiva, kuo haʻu leva e fānau ko eni ʻo fakafoki mai ʻenau telefoni ki he tamai mo e faʻē. Toki ʻoange kia nautolu ʻi he ʻaho ʻe taha. ʻIkai ke ngata ai. Hanga he tangata ko eni ʻo ʻave ʻene fanga foha ʻe toko tolu ko eni. Sāpate kotoa pē ʻoku nau ō ai ki ha falemahaki. Tatau ai pē pe ko e fāmili, pe ko e taʻefāmili. Ha kakai ke nau ʻeva ki ai. Toʻotoʻo ha kiʻi meʻa ki ai. Ke ako ʻe he tangata ko eni ki hono ngaahi. Ke lava ke nau ongoʻi e ngaahi meʻa fakalaumālie mai. Ko e kole ʻoku ou ʻoatu ʻe au, ʻoku ou tokanga lahi atu ki ai. ʻIa kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he tau polokalama. ʻOku lahi ha fānau tupu ʻi ʻapi. 17 mo e 18 pehē ai. Pea naʻa ne fai mai foki mo ha ngaahi fekau kiate au ʻi heʻene ui kiate au mei he fuʻu ʻakau vela. ʻO pehē, ui ki he ʻOtua ʻi he huafa ʻo hoku ʻAlo pē taha naʻe fakatupu. Pea hū kiate ia. Ko e meʻa ʻe ua. Ui ki ai, pea ke hū ki he ʻOtua. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea naʻe toe pehē ʻe Mōsese, ʻe ʻikai te u tuku ʻeku ui ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai mo ʻeku ngaahi meʻa kehe ke fehuʻi kiate ia. He kuo ʻiate au ʻa hono nāunau, ko ia ʻoku ou lava ke fakamāuʻi hono vahaʻa mo koe. ʻAlu mei heni ʻe Sētane. Fai fakamatala ʻa Mōsese, feinga ke ʻilo ʻe Sētane, ʻoku ne ʻilo lelei pē ko Sētane, ʻikai ke toe meʻa puli ki ai. Pea ne hanga tuli mo kapusi ʻa Sētane. Ko e meʻa mahuʻinga ʻoku mahe ongo foʻi veesi ko eni, talu ʻene haʻu ʻa Mōsese, naʻe ui pē ki ai. Mahalo ko e pōtalanoa ko eni ke lava ai ʻo lea hono ngutu tamu. Ka ʻi hono loto naʻe ui pē hono loto ki he ʻOtua. Ko e meʻa naʻe fiemaʻu ko ē ʻe Mōsese ke mahino kia Sētane. He kuo ʻosi, he ngaahi founga ʻoku tau tafeala ko eni, ʻilo lelei au ko homo faikehekehe mo e ʻOtua. Pea ʻoku ou fiemaʻu ke ʻosi ʻeta pōtalanoa, ʻikai te u fiemaʻu ke toe talanoa mo koe. Hoko atu e lau e veesi 17 mo e 18. Sio ki he kehekehe ko ia ʻo Nīfai, ko e vakai eni veesi 17 mo e 18. Meia Leimana mo Lemiuela. Tau ʻilo pē talanoa ko ia. Lāunga maʻu pē ongo tama ia ko eni. ʻA Leimana mo Lemiuela. ʻIkai pē ke na tui naua ki ha ʻOtua. ʻIkai pē ke na tui naua ki he ngaahi akonaki ʻena tamai. ʻIkai pē ke na tui naua ki he folofola. ʻIkai ke na tui naua ki he meʻa ʻoku fai ʻe hona kiʻi tehina ʻe Nīfai. Pea tala mai leva he foʻi veesi ko eni te tau lau ʻa e ʻuhinga. 1 Nīfai vahe 2 veesi 18 pehē. Pea naʻe pehē ʻa e lāunga ʻa Leimana mo Lemiuela, ʻa ia naʻa na lalahi, ʻo kau ki heʻena tamai. Pea naʻa na lāunga koeʻuhi ko e ʻikai te na ʻilo ʻa e ngaahi meʻa fekauʻaki, ʻa e ngaahi fekauʻaki, fengāueʻaki ʻa e tangata mo e ʻOtua. Ko ia naʻa ne fakatupu ʻakinaua. Meʻa naʻe hoko ʻi ai ʻetau talanoa ʻi heʻetau fānau. Kapau leva heʻikai ke ʻiloʻi heʻetau fānau ia ʻa e faʻahinga fengāueʻaki fakalaumālie ʻi hotau vā mo e ʻOtua, ko e meʻa naʻe hoko te nau hangē tofu pē ʻenau tōʻonga mo ʻenau ʻulungaanga, ko Leimana mo Lemiuela. Hanu, lāunga, ʻikai ke ʻi ai ha tui ʻe taha, ʻikai ke ʻi ai ha tokanga ʻe taha ki he ngaahi fakamatala ʻoku ʻoatu. Koeʻuhi naʻe talu ʻenau kei iiki hake mei he Palaimeli, ʻo ʻalu hake ki he polokalama ʻa e toʻutupu. Teʻeki ai ke nau aʻusia fakalaumālie ʻe nautolu ha faʻahinga meʻa ke nau fakamoʻoniʻi ai ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua, pea lava ke nau hanga ʻo tala ʻa e kehekehe ʻo e ʻOtua mei he ngaahi meʻa ko ia ʻa e tangata. 19 ki he 22 pehē ai: Pea ko eni, ʻi he hili hono lea ʻaki ʻe Mōsese ʻa e ngaahi lea ko eni, naʻe kaila ʻa Sētane ʻi ha leʻo lahi, mo kalanga takai holo ʻi he funga ʻo e māmani mo fekau ʻo pehē, Ko au ʻa e ʻAlo pē taha naʻe fakatupu, hū kiate au. Ko e faʻahinga deception ia, pe ko e faʻahinga loi ia, mo e kākā, mo e fakatauele ʻoku fai ʻe Sētane kia koe pea mo au he ʻaho ni. Ne tala mai ʻe ia kia koe pea mo au, haʻu koe ki heni. ʻOku ʻi heni ʻa e tokolahi, sio ki he faʻahinga fiefia te ke maʻu. Sio ki he faʻahinga fakalata ʻo e feohi. Sio ki he faʻahinga fekoekoeʻi mo e feʻofoʻofani ʻoku maʻu ai. Haʻu koe ki ai, tuku ena ia. Ē? Hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe kamata ʻa Mōsese ke ilifia ʻo fuʻu lahi ʻaupito. Pea ʻi heʻene kamata ke ilifia, naʻa ne mamata ki he fakamamahi ʻo heli, ka neongo ia ʻi heʻene ui ki he ʻOtua. Kei ui pea mo aʻu eni ia ʻene puta ki ha tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Mōsese ia, ʻe hangehangē ʻe faingataʻaʻia fakatuʻasino ia, ʻo kapau te na kei fekuki mo fepōtalanoaʻaki pea mo Sētane. Ka neongo ia, naʻe kei ui pē ʻa Mōsese kia Sihova. Hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi. Naʻa ne maʻu ʻa e mālohi pea ne fekau ʻo pehē, ʻAlu meiate au ʻe Sētane, he ko e ʻOtua pē taha ko eni te u hū ki ai, ʻa ia ko e ʻOtua ʻo e nāunau. ʻUluaki tuli he veesi 8. Toe tuli eni he veesi ko e 19, pe ko e veesi 22 naʻa ku lau. Tuli tuʻo ua. Feinga ʻaki pē ʻi hono ivi fakanatula pē mo hono mālohi fakanatula. Hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi 21 pehē. Pea ko eni naʻe kamata ke tetetete ʻa Sētane. Pea naʻe ngalulululu ʻa e māmani. Pea naʻe maʻu ʻe Mōsese ʻa e mālohi pea ne ui ki he ʻOtua ʻo pehē, ʻI he huafa ʻo e ʻAlo pē taha naʻe fakatupu, ʻalu mei heni ʻe Sētane. Toki fakatokangaʻi ʻe Mōsese ia, ʻosi ʻene feinga ʻuluaki ʻiate ia pē, ʻi hono mālohi fakasino pē. ʻOsi mo e feinga hono ua, ʻoku ʻikai pē ke ʻalu ʻa Sētane. Ko e meʻa pē ʻoku ne pehē ai, ke ngāue fakataha mo e ʻOtua. Fiemaʻu ia tokoni mo e ivi mo e mālohi mei he ʻOtua. Ke ne lava ke kapusi ʻa Sētane. Manatu he taimi naʻa ku kei ngāue fakafaifekau ai. Naʻa ku ngāue fakafaifekau ʻi he vahe loto. Pea naʻa ku tokangaʻi e ngāue fakafaifekau he vahe loto. Pea naʻa ku ʻoatu mo hoku hoa ki Makeke, e ongo faifekau ʻi Makeke. Pea mau ʻalu leva ai mo e ongo tama, mau fetongi hoa. ʻAlu hoku hoa mo e tama taha, ʻalu mo e tama taha, ʻalu mo e hoa taki, ʻalu leva hoku hoa mo e hoa tokoni. Pea mau ʻalu fai mau pō malanga. Taimi naʻa ma foki mai mo e tama hoa taki, ma lue mai eni ia mei, pea mei, ʻikai ko Peitou, mei Nualei, ma lue mai mei Nualei ki Makeke. Ma ō mai ki he kiʻi foʻi konga, ʻoku kiʻi namuʻi ʻe au ia. ʻO hā e foʻi namu kaloni ʻaupito, ʻaupito ai mei he foʻi vaovao tā ko eni. Taimi pē ko eni masiʻi e kāinga. Ko e tangata ʻalifi ʻa e tēvolo he taimi ko ē kimuʻa ke hū ke faifekau. Pea ko e taimi eni haʻu e foʻi namu, ʻikai ke ma toe pōtalanoa, ma ʻosi namuʻi lōua, tapu mo e foʻi tau pōtalanoa ki. E foʻi namu lelei fakaʻulia pē haʻu mei he fuʻu vao tā ko eni. Ka ma luelue fakalongolongo pē. ʻOku ou tui mahalo kapau naʻe langa lele masiʻi, mahalo te ne fiu tuli ʻe ia au ki Makeke. Mahalo ko e meʻa tatau pē ka nau fai ʻe au. Ma ō mai ko ē ki Makeke, pea ma mohe ko ē ki fale ko ē ʻo e ongo tama. Naʻe langa ai, ʻa e ʻatoa nautolu e ngaahi ʻakau ki ʻolunga. Pea toki langa ai, pea toki ʻalu tuʻunga leva mei ai ki lalo. Naʻa ma ʻolunga ki fale. Pea mau mohe, taupotu hoku hoa ʻa ko ē naʻa ma hoa, tama ko Kevi Fā. ʻAlu ange mei ʻAmelika ni. Taimi foki ʻa ia naʻe fiemaʻu ke nau maʻu honau endowment, naʻa toki muʻa pea nau toki ʻohana. Hoko atu ai au, hoko mai leva mo e ongo tama ko ē ʻi Makeke. Mau pōpō hiva pē he pō ko ia, pea mau mohe leva, mau hiva himi pē. Mau mohe ko ia, ʻoku ou sio atu, hū mai e fuʻu tama, hū siana, hū mai matapā, hū mai pē mo e siʻi fakasisina. Pea kuo ʻosi ʻā au ia. Ko e meʻa ʻoku ou ongoʻi ʻosi mavahe hoku sino ʻoku ia. Pea mei he faliki ʻo e kiʻi fale. Pea ʻoku ou feinga foki ke u kaila ha tokoni. Pea ʻikai lava au lea. Kei toe feinga te u fai. Tā ko ē kuo ʻosi ʻā hoku ʻaʻaku ia. Tā ko ē naʻe hū mai siana ia ʻuluaki. Kamata sisina ʻe ia masiʻi. Hangē ko ʻeku soki hono nima mei he sino e tamasiʻi. Ko hono ʻuhinga ko e teunga naʻe tui ʻe he faifekau ko ē. Hoko mai ia, ko sōtia Tonga eni ia, naʻe ui ko e Tonga ʻoku taupotu atu. Hala lelei foki ai ha teunga pehē. Te foki fokotuʻu pē langa temipale Tonga ai. Mongaʻi. ʻOku ou sio ʻoku ne hanga ai ke tolongi au mei ʻolunga ki lalo. Ko e meʻa fakamuimui naʻa ku manatuʻi ʻa e ʻOtua. Pea naʻe hanga ʻOtua mai ʻa e mālohi ʻo e pule tapu kiate au. Pea naʻa ku fai e lea tatau ko ē naʻe fai ko ia ʻe he veesi naʻa tau lau. Taimi ko ē naʻe tō hoku sino ki lalo. Fakalea mai kau tama. Siʻi, naʻe ala atu siana, ʻo sisina ʻoku tangi. Mau pōpō hiva himi ai pē au ki heʻene ʻaho. Pea ma foki. Kamata leva ke ʻikai ke toe fai ha ʻalu poʻuli ia ki Makeke. Ko e ʻai ki he ongo faifekau, fai pē lolotonga e ʻaho. ʻAlu pē he ʻaho, poʻuli pē, nofo e ongo tama, ʻalu maua ia ki ʻAteʻi naʻa ma nofo ai. ʻA ia ko ha kiʻi talanoa ia ki he meʻa naʻe hoko kiate au, ʻoku na fenāpasi mo e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he efiafi ni. Pea naʻe hoko pē naʻe kaila ʻa Sētane ʻi he leʻo lahi. ʻI he tangi mo e tāngilaulau mo e fengaiʻitaki ʻo e nifo. Pea naʻa ne ʻalu mei ai, ʻio, mei he ʻao ʻo Mōsese, pea naʻe ʻikai te ne mamata ki ai. Ko e meʻa naʻa tau lave ki ai, te tau fai ʻetau lelei taha. Ka ʻikai lava ke tau aʻusia ʻo fakakakato e ngāue kae kau mai e ʻOtua. Ko e tefitoʻi moʻoni ʻoku akoʻi he ngaahi veesi ko eni naʻa tau lau. Feinga Mōsese, taha, ua, ʻikai pē ke lava, tolu, fiemaʻu ha tokoni mei ha mālohi, pe ko ha mafai ʻoku toe māʻolunga ange. Ko ia naʻa ne ngāueʻaki leva ʻa e mafai fakaʻotua ko ia naʻe ʻiate ia. Veesi 25 ki he 28 pehē ai: Pea ʻi heʻene ui ki he huafa ʻo e ʻOtua, naʻa ne toe mamata ki hono nāunau. Manatuʻi foki naʻa tau talanoa foki, vahe ua foʻi mata meha mai ko eni. ʻI he fuʻu ʻakau ko ē naʻe vela kae kei ʻosiʻosinga mai, pōtalanoa naʻe fai mo, pea pule ʻa e ʻOtua tapu pea mo ia, pea mo e pōtalanoa fai mo Sētane. Toe ui ko eni toe hā mai ʻa e ʻOtua, ko e meʻa naʻe fakahoko ki ai. ʻE toe mamata ki hono, ui ki he huafa ʻo e ʻOtua, naʻa ne toe mamata ki hono nāunau he naʻe nofo ia, ki hono nāunau he naʻe nofo ia ʻiate ia, ʻa e ngaahi ʻOtua liliu e sino ʻo Mōsese. Pea naʻa ne fanongo ki he leʻo ʻoku pehē, ʻOku ke monūʻia ʻe Mōsese, he ko au ko e Māfimafi, kuo u fili koe, pea ʻe ngaohi koe ke ke mālohi ange ʻi he ngaahi vai lahi. He ʻe talangofua ia, ʻa e ngaahi vai lahi, ki hoʻo fekau, ʻo hangē ko e ʻOtua koe. Ko e ʻuhinga foki e fatongia ko ē naʻe ʻoange ki ai, mo e uiuiʻi naʻe ʻoange kia Mōsese, ʻe hoko ia ko e tokotaha ke ne ʻomai e fānau ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite. Pea vakai, ʻoku ou ʻiate koe, ʻio, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ho ngaahi ʻaho. He te ke fakahaofi ʻa hoku kakai mei he nofo pōpula, ʻio, ʻa ʻIsileli ko hoku kakai fili. Tā neʻineʻi ke tui pea lea e kau ʻIsileli, ʻoku ʻikai pē toe ha palōfita ia ʻe toe lahi ange ʻia Mōsese. Ko e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo talaange ki ai. Koeʻuhi ko hoʻo loto toʻa, koeʻuhi ko hoʻo ʻiloʻi e faikehekehe ʻoʻoku pea mo Sētane, ʻe talangofua ʻa e ngaahi ʻelemēniti ʻo e moʻui ko eni kiate koe. Fakatātā ʻaki ʻa e vai. 27 pē. Pea naʻe hoko pē he lolotonga ʻa e kei lea ʻa e leʻo, naʻe hanga atu ʻa e fofonga ʻo Mōsese ʻo ne vakai ki he māmani, ʻio, naʻa mo ia hono kotoa, pea naʻe ʻikai ʻi ai ha momoʻi meʻa ʻo ia naʻa ne taʻemamata ki ai, ʻo ne ʻiloʻi ia ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea naʻa ne mamata foki ki hono kakai ʻo ia, pea naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha foʻi tokotaha te ne taʻemamata ki ai. Pea naʻa ne ʻiloʻi ʻakinautolu ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua, pea naʻe tokolahi ʻaupito ʻakinautolu ʻo taʻefaʻalaua ʻo hangē ko e ʻoneʻone ʻo e tahi. Naʻe ʻosi mamata pē ʻa Mōsese ki he ngaahi meʻa ko eni, ka toe hanga ʻe he ʻEiki ʻo toe fakalahi ange ʻa e meʻa naʻe sio ki ai. Mahino leva kia koe pea mo au, tā ko ē ko e ngāue ʻa e ʻOtua ia, ʻoku lahi faufaua. Tā neʻineʻi he folofola naʻa ne fai ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu ʻi he kupuʻi lea ki he kupuʻi lea. ʻIkai ke ne ʻomai fakaʻangataha. He ko hono ʻuhinga te ta kakau ʻe taʻemahino ʻa e ngaahi meʻa ia kia koe pea mo au. Ko e meʻa ʻoku ʻomai tahataha ai fakakongokonga. Ka ʻoku lahi ʻa e ngaahi meʻa ia ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo tuku fakatatali ke ʻomai kia koe pea mo au pe ke tāpuakiʻi ʻaki ʻa koe pea mo au ʻi he taimi tēpile ko ia ʻa e ʻOtua. Veesi 30 ʻoku pehē ai: Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe ui ʻa Mōsese ki he ʻOtua ʻo pehē, Fakahā mai kiate au, ʻoku ou kole, ki he ʻAfiona. Naʻa tau lava ki he veesi 11, naʻe toe lahi ngaahi fehuʻi ia naʻe ʻia Mōsese ke ʻeke. Ko e faingamālie eni he ko e foʻi mata meʻa hā mai hono ua ke ne fai e foʻi ʻeke. Pea ko e fehuʻi leva ʻe ua naʻe ʻeke ʻe Mōsese ki he ʻOtua ko eni ia. Fakahā mai ko ē ki he ʻAfiona, ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻoku pehē ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni, pea naʻa ke ngaohi ʻaki ia ʻa e hā? Ko e fehuʻi ʻoku pehē, ko e ʻuhinga ko e why, ko e founga ko e how. ʻUhinga pehē leva ʻe Mōsese, ko e hā leva e ʻuhinga naʻa ke hanga ʻo ngaohi ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻa ku mamata ki ai? Ko e fehuʻi ia. Ko e fehuʻi hono ua, ko e hā e founga naʻa ke ngāueʻaki? Ko e hā e faʻahinga meʻangāue naʻa ke ngāueʻaki ke fakahoko ʻaki ʻa e fakatupu ko eni te tau hoko ki ai ʻi he uike kuo ʻosi, ʻa ia naʻe ʻosi fakamamata ki ai ʻa Mōsese ia ʻi he tohi Mōsese vahe ʻuluaki ko eni ʻoku tau lave ki ai. Tau sio leva pe ko e hā e tali, tali eni fehuʻi ʻuluaki. Pea vakai naʻe ʻia Mōsese ʻa e nāunau ʻo e ʻOtua, hangē pē ko ē ʻoku tau ʻosi ʻiloʻi, ke ne lava matuʻuaki. Pea ko ia naʻe tuʻu ʻa Mōsese ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻo ne fakataufolofola kiate ia ko e mata ki he mata. Pea naʻe folofola ʻa e ʻEiki ko e ʻOtua kia Mōsese, Koeʻuhi ko e taumuʻa pē ʻaʻaku kuo u ngaohi ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni, ko e poto eni pea ʻoku ʻiate au ia. Talaange, maʻu e tali nounou talaange ʻOtua. Ko e taumuʻa pē ia ʻaʻaku naʻa ku hanga ai ʻo ngaohi e ngaahi meʻa ko ē. Ka ʻikai ke u tala atu ʻe au kia koe. Te ke lava pē koe mahalo ʻo kumi ki ai. Ka ko ena ʻoku ke fehuʻi mai, ka ʻikai ke u tala atu ʻe au kia koe e ʻuhinga naʻa ku hanga ai ʻo faʻu, ʻo fakatupu mo ngaohi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ke mamata ko ē ki ai. Ko e tali eni ki he fehuʻi ko hono ua. Veesi 32 pē. Pea ʻi he folofola ʻo hoku mālohi kuo u fakatupu ia. ʻA ia ko hoku ʻAlo pē taha naʻe fakatupu, ʻa ia ʻoku fonu ʻi he ʻaloʻofa mo e moʻoni. Ko e talanoa fakatupu ʻoku tau ʻiloʻi kotoa pē, ko Kalaisi ia, ko Sihova ia naʻa ne fai ʻa e fakatupu. Taiki, ko e Tama ē naʻa ne fakahoko e ngāue, ka naʻe fakahoko ia ʻi he mālohi moʻoku. Ko e founga ē naʻe fai ʻaki. Pea hanga leva he ʻEiki ʻo ʻomai mo e ngaahi veesi kehe naʻe fiemaʻu ia ke mahino kia Mōsese. Veesi 35 mo e 36 pehē ai. Ka ko e fakamatala ki he māmani pē, pea mo hono kakai ʻo ia ʻoku ou fakahā kiate koe. Talaange ʻe Sihova kia Mōsese. Kapau ʻoku ke ngangau ʻulu pē, Pea ke tāfuʻua pē. ʻI he fakamatala pē ki he palanite ko ē ʻoku ke ʻi ai, pea mo hono kakai. Fēfē nai kapau te u toe ʻoatu mai ngaahi meʻa ko eni. Hoko atu fakamatala ʻe tolu. He vakai ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi māmani lahi kuo mole atu ʻi he folofola ʻa hoku mālohi. He ʻuhinga ngaahi māmani naʻa nau ʻosi haʻu, ʻosi kinautolu, ʻalu nautolu. ʻUhinga e foʻi meʻa talaange ʻe he ʻEiki. He ʻikai ke u talanoa au ki he kau tama ko ē, hoko atu e lau ko ē. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi māmani lahi ʻoku kei tuʻuni. ʻAi kau se. Mavahe mei he foʻi palanite ko ē ʻoku ke ʻi ai. Toe ʻi ai mo e ngaahi palanite kehekehe ia. No? Te ke hanga ai ke ke sio ki ai. Ē? Hoko atu e lau ko ē veesi. Pea ʻoku nau taʻefaʻalaua ki he faʻahinga ʻo e tangata, ka ʻoku malaua ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kiate au. He ʻoku ʻaʻaku ʻakinautolu, pea u ʻiloʻi ʻakinautolu. 36 pē. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe fakatau folofola ʻa Mōsese ki he ʻEiki ʻo pehē, Ke ke ʻaloʻofa ki hoʻo tamaioʻeiki ʻe ʻOtua. Pea fakahā kiate au ʻo kau ki he māmani ko eni. Pea mo hono kakai ʻo ia, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi langi, pea ʻe fiemālie ʻa hoʻo tamaioʻeiki. Pea naʻe folofola ʻa e ʻEiki ko e ʻOtua kia Mōsese, ʻo pehē, Ko e ngaahi langi ʻoku lahi. Pea ʻoku ʻikai lava ke faʻa lau ia ʻe he tangata, ka ʻoku mālaua ia kiate au he ʻoku ʻaʻaku ia. Veesi 38 fakaʻosi ko ē pē. Pea ʻi he mole atu ʻa e mamahi, mole atu ʻa e māmani ʻe taha, pea mo hono ngaahi langi ʻo ia, ʻe pehē pē ʻe hoko mai mo ha toe māmani ʻe taha, pea ʻoku ʻikai hano ngataʻanga ʻo ʻeku ngāue, pe ko ʻeku ngaahi lea. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo talaange ki ai ʻa e ngāue ko ē hono nima. ʻIkai ke ngata ʻi he palanite kehekehe kuo ne fakatupu, ʻa e palanite naʻa nau ʻi heni, ʻosi lava ʻenau ngāue ʻanautolu, ʻikai ke nau toe ʻi heni, palanite kuo lolotonga ʻi heni, ʻa e ngaahi palanite ʻe toe ʻomi. Pea toki hanga leva he ʻEiki ʻo ʻoange ʻa e tali ko ia ki he foʻi fehuʻi ko ia ʻa Mōsese. Ko e hā e ʻuhinga naʻa ke fai e ngaahi ngāue ko eni pehē ai. Pea ʻi he mole atu ʻa e māmani, ʻikai, mou kātaki. Sio ko hanga ʻo toʻo mai foʻi veesi hala 38 ki ai. Ka tuku hanga ʻo lau atu pea mei heʻeku telefoni ʻa e veesi 39. Hia te u ʻalu ki heʻeku laipeli, te u ʻalu ki he lea fakatonga. Pea tau sio leva ki he ngaahi folofola, te u ʻalu ki he mataʻitofe mahuʻinga, Mōsese, vahe ʻuluaki, veesi 39. Te u sio ko e tali naʻe fai ki he fehuʻi ko ē ko e hā e ʻuhinga naʻa ke ngaohi ai e ngaahi meʻa kotoa ko ē naʻa tau talanoa ki ai. 39 ko eni. Naʻa ku ʻasi atu ko eni. Pea ke hanga leva atu ki he ʻata lahi. Pea veesi 39. He vakai, ko ʻeku ngāue eni mo hoku nāunau, ke fakahoko ʻa e moʻui taʻefaʻamate, mo e moʻui taʻengata ʻa e tangata. Tuku ange ke ʻoange foʻi tali kia Mōsese. Tā ko e ngaahi meʻa kātoa ko eni naʻa tau talanoa ki ai, taumuʻa pē taha. Ke tokoniʻi koe pea mo au ke maʻu hota fakamoʻui, mo hota hākeakiʻi. ʻA ia ko e moʻui taʻefaʻamate ia, ko e meʻaʻofa ia ʻoku ʻoange ʻe he ʻOtua ki he tokotaha kotoa pē ʻi māmani ʻene fānau. Ko e moʻui taʻengata ʻi he hākeakiʻi, ʻoku maʻu pē ia ʻe he niʻihi tokosiʻi. Tā ne hanga he ʻEiki ʻo fakatatali ʻa e foʻi tali kia Mōsese. Ka lava ke fakamahino ki ai ʻa e ngaahi ngāue lahi kuo ne fai ʻi hono toʻukupu, ke tokoniʻi koe pea mo au ke ta maʻu hota moʻui taʻengata. ʻOku hanga he veesi ko eni ʻo ʻomai ha ʻamanaki lelei kiate au. Pea mo kimoutolu kotoa pē, ʻoku ʻi ai ʻetau fānau ʻoku ʻikai ke nau nofo ʻi he ongoongolelei. ʻOku ʻi ai ʻeku tamasiʻi, ʻeku taʻahine, ʻoku haʻu tonu ki ai e fakamatala. Pea ʻoku ou nofo hohaʻa ʻi he taimi lahi. Ko e hā nai ha meʻa naʻa ku fai? Ko e hā nai ha faʻahinga tauhi fānau naʻa ku fakahoko? Ko e hā nai ha faʻahinga lea naʻa ku fakahoko? Ko e hā nai ha faʻahinga ʻulungaanga naʻa ku hanga ʻo fakahoko sio ʻeku fānau ki ai, ʻa e tokoua ko eni? Pea makatuʻunga ai ʻa e ʻikai ke na tuitala, pe nofo maʻu, pe tuʻu maʻu hona vaʻe ʻi he ongoongolelei. Pea ʻoku ou tui ʻoku pehē pē mo e tokolahi ʻiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ʻoku ʻi he vaka tatau. Ka ʻoku hanga ʻe he veesi ko eni ʻo fakamahinoʻi kiate au, tā ko e fatongia ia ʻo e ʻOtua. Ko e fatongia fakataimi pē ia ʻoʻoku. Ka ko e fatongia ē ko ia, ʻoku ʻi hono ʻaofinima. ʻOku ʻi hono toʻukupu ia. He ko ʻene fānau ʻeku fānau pea mo au. Te ne fakahoko ʻe ia ʻa e ngāue ko ia ʻe lava ke liliu ia ki he loto ʻo e fānau ko eni. 2 Nīfai vahe 27 veesi 21 ʻoku pehē ai, ʻOua naʻa ala ki he ngaahi meʻa ʻa ia kuo u fakamaʻu. He te u fakahā mai ia, te u fakahā mai ia ʻi he taimi ʻoku ou loto ki ai. He te u fakahā ki he fānau ʻa e tangata, ʻoku ou mafai ke fai ʻa ʻeku ngāue pē ʻaʻaku. ʻIkai ko e ʻuhinga ia ke tau fakavaʻinga ʻi hotau fatongia ko e tamai mo e faʻē, ʻikai ko ia. Ko e ʻuhinga ia ke fai hotau lelei taha. Tā kapau leva ʻoku ʻikai ke fakahoko ʻe he fānau ʻenau fili ʻo kehe mei heʻeta ʻamanaki mo ʻeta taumuʻa, ta maʻu pē ha fiemālie mo ha nonga. ʻOua te ke te toe nofo kita ʻo toe taʻe ʻā fuoloa he poʻuli ʻo uesia ai hoʻo moʻui fakatuʻasino, ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ia, te u lava pē ʻe au ia ʻo fakahoko ʻa ʻeku ngāue. Maʻa e fānau mo e faʻē fakataha, pea mahalo pē te tau lau mo e veesi fakaʻosi, veesi 42. Pehē ai, pea ko eni ʻe Mōsese hoku foha, te u lea kiate koe ʻo kau ki he māmani ko eni, ʻa ia ʻoku ke tuʻu ai, pea ke tohi ʻa e ngaahi meʻa te u lea ʻaki. Fepōtalanoaʻaki naʻe fai ko ia ʻe he ʻOtua mo Mōsese, naʻe fakangatangata pē ia ki he foʻi palanite ko eni. Kehe ia mei a ʻĒpalahame, naʻa tau talanoa ko ē ki ai ʻi he kuohili. Naʻe sio ʻa ʻĒpalahame ki he ngaahi fakameʻa hono nima, ki he ngaahi palanite kehekehe naʻa tau talanoa ki ai ʻaneafi. Talanoa pē ʻEiki heni ki he foʻi fakatupu ʻo māmani. ʻA ia ko ʻetau ʻalu ko ē ki Sēnesi ʻo e uike kahaʻu, maʻu leva ʻetau fakafuofua mo e kiʻi maama ke tau ngāueʻaki heʻetau ako ko ia Sēnesi vahe ʻuluaki, vahe ono. Pea talaange leva ki ai, pea ʻi ha ʻaho ʻoka lau ai ʻe he fānau ʻa e tangata ʻeku ngaahi lea, ko e meʻa noa pē, ʻo nau toʻo ʻa e ngaahi lea lahi mei he tohi ʻa ia te ke tohi. Vakai, te u fokotuʻu hake ha tokotaha ʻo hangē pē ko koe. Pea ʻe toe maʻu ia ʻi he lolotonga ʻo e fānau ʻa e tangata ʻiate kinautolu kotoa pē ʻe tui. Naʻe tohi ia fakatatali ʻe ha tangata hangē ko Siosefa Sāmita, ke ne toe fakafoki mai e ngaahi meʻa ko ia naʻe toʻo ʻe he kau tangata ko ia ʻi muʻa. Pea te u fakaʻosi ʻaki ʻa e veesi 42 ʻoku pehē ai, naʻe folofola ʻaki ʻa e ngaahi folofola ni kia Mōsese ʻi he moʻunga, ʻa ia ko hono hingoa ʻe ʻikai ʻiloa ʻi he lolotonga ʻo e fānau ʻo e tangata. Pea ko eni kuo u lea atu, kuo u lea ʻaki ia kiate koe. ʻOua ʻe fakahā ia ki ha tokotaha tuku kehe pē ʻa kinautolu ʻe tui. Pea pehē. Ko e veesi fakaʻosi ia e tohi ʻa Mōsese vahe ʻuluaki. Tuku muʻa ke tau hanga ʻo fakamāʻopoʻopo taimi nounou pē ʻa e meʻa naʻa tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻAtu ʻa Mōsese ki he moʻunga, pea sio ki he fuʻu ʻakau naʻe vela ʻikai ke ʻosiʻosingamālie. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo liliu e sino ʻo Mōsese ʻaki hono nāunau ke ne matuʻuaki ʻa e nāunau mo e kolōlia mo e mālohi mo e lāngilangi ʻo e ʻOtua, kae fai ʻena fepōtalanoaʻaki. Naʻe ʻi ai e ngaahi fehuʻi naʻe ʻi he ʻatamai mo e fakakaukau mo e loto ʻa Mōsese. Naʻe ngāue, naʻe tokanga mai e Tamai Hēvani ke ʻa e Tamai Hēvani, fakafou meia Sīsū Kalaisi pe ko Sihova ke fai ʻe Mōsese. Pea na talanoa ai ki he hisitōlia ko ia ʻo e fakatupu ʻo e māmani ko eni. Pea pehē naʻe vahe ua ʻa e matameʻa hā mai pe ko e pōtalanoa ko eni. ʻUluaki, pea ʻosi pea hū mai ʻa Sētane, ʻosi pea toki hū mai leva e ʻEiki ʻo fakaʻosi e pōtalanoa. ʻO akoʻi ai kitautolu e fetalanoaʻaki mo Sētane, heʻikai ke tau lava ke tuʻu tokotaha ʻi heʻetau tauʻi ko ia ʻa māmani, ʻa e ngaahi fakahinohino fakamāmani ʻa e tēvolo, taʻe kau ʻa e ʻOtua. Ko e founga pē te tau ikuna ai. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki Mōsese ʻo fai e fehuʻi pea tali ʻe he ʻEiki kia Mōsese. Tā ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ne fai ʻi hono fakatupu ʻo e māmani, mo e meʻa naʻa tau talanoa ki ai ʻaneafi kia ʻĒpalahame, naʻe ʻuhinga pē ia taha ke tokoniʻi koe pea mo au ke ta maʻu ʻa e moʻui taʻengata mo taʻeʻakiʻaki. Fefekau ke ne hanga ʻo hiki lēkooti pea tohi. Ko e ʻuhinga he taimi ko ē toʻo ai ʻe he kau tangata sikalaipe mo e kau tangata liliu tohi ʻa e ngaahi moʻoni lahi ko ē naʻa tau talanoa ki heni, ʻe ʻi ai e Tamai te ne toe ʻomai ke ne fakafoki mai ʻo hangē ko eni ʻoku tau ako ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻE kāinga pē hono ʻakina. Māʻulalo ʻetau fepōtalanoa ki he pō ni, ʻi he efiafi ni. Ka ʻoku ʻoatu ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu, mo e fakamoʻoni pē kiate kimoutolu ʻoku fakaʻotua, fakafolofola, fakatokāteline ʻa e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻOku moʻui ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻAlo naʻe pekia ʻi he kolōsi kuo ne toetuʻu ʻo hoko ko e fakalaloa ʻi hota vahaʻa pea mo ʻeta Tamai Hēvani. ʻOfa pē tokoni e ngaahi meʻa siʻi naʻa tau lave ki ai ʻi he ʻaho ni kiate koe. Pea ʻoku ou fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.